Ég byrjuði með látum. Já, þetta var glæsilegt. Ísraelsku Eurovision-lagi og hérna sprengjum tappan af flöskunni. Já. Ekki við hæfa að byrja á, þetta var framlag Ísraels 1987, 87 og ég held að það kannist allir sko við þetta viðlag. Já, ekki. Á þess að vita hvaðan kemur. Þetta verður heyralín. Já, en það kemur semst þaðan. Já. Við ætlum að koma kannski að þessu aðeins og eftir. Já. En við ætlum ekki að byrja á svona þungu efni. Við ætlum að byrja að lesa pistil eftir Þór Snæ. Við ætlum að byrja lettunóttunum. Nei. Já, er ekki hérna 4.000 orða pistillum samanlegan hagnað viðskiptabankana síðustu 2 ár. Hvað svona síðustu 20 ár. Hvað svona mjög gagleg samantekt. Já, svona mjög gagleg samantekt. Nei, hvað segið þið? Velkomin Hermann Nökkvi Gunnarsson. Já, takk hérlega fyrir. Við erum bræður. Já, við erum bræður. Já, hann er 2 ára á milli okkar. Já, takk fyrir það. Takk fyrir að bjóða mér. Kristín, systir ykkar, bara að hilsa. Já. Hún var þetta hjá mér síðustu ykkur. Við erum að fara saman í dinner og eftir. Ekki, fjölskyldu dinner. Systkinin 3. Þeir eru undan 4. Hermann er svona týndi sonurinn. Já, hann var rangkvæðraður svona framan af en eins og er oft. Nei, þetta er geggjað stúdíu, ég er að koma henni í fyrsta sinn og þetta er ótrúlega flott þetta. Já, ótrúlega flott. Ef að bara fyrst ég minnast á Epic, ef ekki að er aðeins að svissa dagskulegustrákar, ef að þeir vinnur okkur Epic veit, þeir hafa húmor. Við sáum í síðustu viku, það var frétt af því að Elon Musk vildi ráða að leggja Evrópusambandið niður, hvorki meira en minna. Eftir að Evrópusambandið sektaði hann 18 milljarðar króna. Ekki versta hugmynd vikunar. Nei, þetta er frábær hugmynd sko. Nei. Reyndar Þorgerður Katrín, hún tók sér illa og hildur hún ekki sofið síðan. En hún var ekki ánægð með þetta. Nei, Vinur okkur Epic, þeir hendur bara í veðmál. 501. Já, þetta er ágætis að máli henda kannski. Fyrir þá sem er að hlusta, þá var þetta veðmálinn inn á síðu EpicBet, það sem er spurt sko hvort að Evrópusambandið muni hrynja before 2026, þá vantarlega í áslokk 2026. Eða hvort það muni liðast í sundur kannski. Liðast í sundur, já. Kannski orðað frekar hann. Dismantle, fyrirgefur, já. Ég held að það sé nauðsynlegt að kemur að taka þátt í öllu svona. Setja 1000 kall hér, 1000 kall þar og þetta séðan bara í svona... Já, meina stuðutin er 500. Já, nákvæmlega. Það er engin stuðut á nei. Þannig að fyrir andstæðinga Evrópusambandsins, eða svona þá sem að kannski er ekki aðdáendur Evrópusambandsins, skulum segja, að þá geta menn sko bæði notið þess að sjá Evrópusambandið liðast í sundur og bara fengið væna summan heimbakan. Og muna svo að stilla EpicBet reikningin á dollara að þú leggur þetta veðmál á sko. Þú vill ekki vera að gera þetta í eurum sko. En þó til svolítið snembart 2026 þá er nú alveg að veltaði fyrir sér svona aðeins lengra fram í tíman hvort að Evrópusambandið hreinlega geti haldið sér saman næstu áratugin. Mér finnst það svona finna við þess að umræðum að gangi að Evrópusambandið núna fátt sem bendi til þess að Evrópusambandið sé að styrkjast. Og svona þegar maður skoðar allar áskorana sem mismunandi ríki er að glíma við eins og bara útlendingavandinn í sömu ríki sem bara verða mun verri og líklegara að það veri kostnir inn einhverju svona populistaflokkar inn í þessi ríki. Hvernig er þetta að fara að halda þessu sambandi saman? Eina leiðin til þess er bara að keyra samrunan ennþá dýpra og það hefur alltaf verið lausnin, eða ekki? Jú, stofna her og svona. Stofna fleiri sameiginlega stofnanir og auka sameiginlega skattheimtu og draga úr völdum einstakra aðaldaríkja. Það hefur verið lausnin. Draga úr völdum einstakra þjóðríkja. Þjóðríkja, segir ég, já. Ætlar að rétta bróðinum glas. Gerðu svo vel. Við fengum Styrmir vinur okkar á Kampaðsfélaginu. Hann sendi okkur Leclerc Brillant brúdvín frá 2016. Þetta er árið 2016. Hvað gerist þá? Þá fekk 16-flokkurinn 29% fylgi í kosningum. Já, merkilegt ár. Heldur að það myndi takast á morgun ef við gengum til kosninga? Hermann minn. Nei, það er enga líkur á því, held ég. Ekki nema í Reykjavík. Kannski Reykjavík. Það var nú vonað að fara yfir 29. Já. Ég held að sjálfstæðisflokkurinn er að stefna á 10 menn í Reykjavík. Það þannig? Já. 10 menn. Það er 35% pluss að Reykjavík. Já, þú veist, það var stefna á það. Og ef það endur í 9 þá er það allt til að líka, sko. Ég ætlaði bara að minna fólk á að panta fyrir jólin á Kampaðsfélaginu. Kíkja á bæklingin höfum á vefsíðinu og svona byrgja sig fyrir jólin. Þetta er hörkur glussi. Ólíkt bílónu þá er þetta ekki að fara að hækka en við þurfum samt að koma til jólin sko. Nei, nákvæmlega. Hvað veit maður? Já, svo, það er ekki búið að afgreiða fjárlögin, við þurfum að koma að sína það. Þessi bandormur er að breytast í einhvern njálg sko.
Við veitum ekki hvað dagið við erum upp á. Nei. Og njálgur er smitandi. Njálgur er smitandi, já, og bara getur dreigð mikið tilkvæmt eftir sér og við skulum ekki útloka að það veri raunin. Einmitt. Hér eru síðan veitingar frá Kjöldkompaninu. Jólur sendur hvað þetta? Jólamatur. Ég var að slafra það síðan áður við byrjum. Já, ég sé það, það vantar hans á bakkan. Þið bara verið ófein með að fá okkur í þættinu. Stefán Einar, hann var að lúðra hérna í sig í síðasta þætti, bara eins og engi var að morgun. Já, það var svona oft, það er náttúrulega skemmtilegustu senunar í þessum þáttum á YouTube, sko, að horfa á hann hérna fór sér að borða. Maður þyrfti að vera með sérvettur hérna. En það er náttúrulega bara minnum alla á að panta sér fyrir jólin, jólamat og síðan auðvitað fyrir áramótin, veljent og steik og fleira. Hvenær er sko síðasti dagurinn til að panta hjá þeim? Ég gerir ráð fyrir að þeir geta ekki fengið risa pöntu 22. Það er ekki sniðut að vera búin að þessu kannski svona miða næstu viku. Við þurfum bara að biðja ég bara þekki það ekki. Ég hef löngu búin að panta sko. Já. Þannig að ég panta bara alltaf milli jól og nýjár sko fyrir næstu jól sko. Já, það er þannig. Það er líka sniðut. Þú er svona forsjár. Segjum við samt er þetta gott kampavín? Ég nefnilega sko, ég kann ekki að greina svona. Þetta er svolítið eins og að kasta perlu fyrir svín. Heldur þú virkilega að þeir eru bóðið upp á vond kampavín hér? Nei, reyndar ekki. Spyr ég tilbaka. Þetta var fárleg spurning. Nei, sko, ég nefnilega ég hef verið sakar að það vera menningarsnauður og ekki mjög öflugur í þessu. Ég gerði Stefán Einar einu sinni brjálan með því að sko, hann var að spyrja mig hvernig mér hundist kampavíni sem hann var að rétta mér. Og málið þetta, mér finnst kampavín bragðast eins og svona súrt hvalrengi. Mér finnst það svona að vera helst að lýsingir svona samanburðir sko, sem er ekki slæmur hlutur, það er gott. Nei, en þetta svo sem samankvæmt, þetta bjór, þetta skílar er alltaf sama stað sko. Já. Eða þú ert að spá í því. En hvað ertu þá að fá þér, svona þegar þú gerir þér glaðan dag? Það er bjórinn. Er það ekki svona lang einfaldast og þægilega? Já, ég drekk til dæmis mjög lítinn bjór. Já, ég er nánast hættur í sko. Já. En það kemur ekki á óvart að þetta er ekki kampavín, það er náttúrulega flaska hérna á 50 dögum alltaf og svona sko. En þetta er held ég einn af þessu hluti sem þú þarft svolítið að venjast, þú þarft svona svolítið að fá nokkra og þetta er svolítið svo að þú byrjar að drekka kaffi, finnst það ekki gott í byrjun en síðan finnst þér þetta snild og þú fer að finna þér hérna betri kaffi í stofu og svona. Já, dóttur sem er hérna 9-13 ára, ég byrjar að venja hann á kaffi, það er aldrei á snemt sko. Nei. Sko ég held að alltaf að fara annað með þetta en hérna var að fara að tóna kampavín en hún er bara 13 ára. Já, ég meina þú veist hvernig þessi úlingar eru oft svona þreytt á mótnana hérna, svartasta skammdegi, bara gefa hann kaffi. Bara skella kaffið þau. Já, og frátíð á kaffi jafnvel. Já, jafnvel. Hátíðakaffi núna er mjög gott. Komum betur en á kaffi hérna. Ég var eina að stutta hérna, að því við erum að staldra við þessa drykkju sko, þú veist, hérna, mér hefur verið sagt að ég sé lélegur drykkjumaður og það er ekki að því að ég verði fullur og vitlaus, heldur bara því að ég drekk ekki mikið. Ég satt einu svona gengur anskoðir ekki tjáður sko. Varst það bara að blóta? Það er líka aðvenda. En hérna það er sko að því ég sá Össur Skarphéðinsson var í afmælisþætti Spursmála síðustu viku og bara ánægilegt að sjá hann stíga fram og tjá sig, hann hefur feimið við að tjá sig undanfarið og svona lítið fyrir sig fara. Eitt allskemmtilegasti kjaftaskur sinnar kynslóðar. Já, ég sat einu svona með honum á bar í Washington, þetta var vantilega, þetta hefur verið í Jómfrúarflugi Icelandair í Washington 11-12 öxlaus. Hann var það utanríkisráðherra, hafði hitt Hillary Clinton daginn áður og hérna mjög gaman og við sátum á bar og ég satt þar bara held ég að við minni bara með Pepsi Max eða eitthvað líka. Og hann með bara 2 vodka í kók einhverju eins og hann gerir bara og svo var hann að spjalla hér lengi og svo lokan segir hann, Gísli, sko, ég kann ágætlega við þig en þú ert ömurlegur drykkjumaður og þar með lögt því söndarlega. Þetta setur grein liðir. Já, þetta er svona, þú veist, ekki það fyrir alltaf vel á mér Össuri, sko en svona, hann er bara hreinskilinn. Herru, árum fyrir lengra, áramótasprengja þjóðmála 30. desember, það var uppselt Fyrir löngu síðan. Við seldum þjóðmálastofan, hreinsað upp miða í sal og síðan settum upp á sviði, þau eru farin líka. Þannig að en við heldum 2 miðum sem við ætlum að gefa. Já. Og minnum allavega að gerast áskrifundur á okkur á YouTube. Það verða og við ætlum að 2 af ykkurum áskrifundur sem bætast við, það ekki? Jú. Sem verða dregnir út í næsta þætti, það er síðast þáttu fyrir jól. Já. Það er að segja hér í mynd. Já. Þannig að hérna bara hvetjum allir til að fara á YouTube-rás þjóðmála, gerast áskrifundur, subscribe eins og unga fólki segir. Like and subscribe. Like and subscribe. Já, þetta verður frábært. Það er engin hætt á öðru.
bara og og svo veit að því minnast að þjóðmálastofuna farin að þjóðmál.is og skrá sig í þjóðmálastofuna og kaupa jólagjafirnar á netversluninu það verið líka verið eina leiðin til að fá með að átta gigg hérna með jól og nýjárs það verið í þjóðmálastofunni þið vitið það hlustundu góða fyrir næsta ár Eigum við að kíkja á hérna netverslunina bara það mynd að Þórði hvað er myndin að Þórði, var hann ekki á bollunum? Nei, herðu Já, ok það er einn hann, já frábæra mynda er með bolla Já, hérna sem náði miklu flugi hann er hún þessi er klassísk var þetta ekki þegar vorum að taka upp þátt á Jómmunni hvað fyrir 2 árum tókum aðvendu þátt þar sjáðu hvernig huggulegur ekkert elst aðeins betra hár þarna akkurat núna en kannski bara betur greittur getur verið Já, kannski ég þarf að passa þetta Sami jakki samt ekki? Þú voru að kíkja herragarðum Já, þessi er það sko Já, ok Herðu, ef að fara að ræða einhver alvörumál að gera Já, við getum rætt þessa myndir lengur þú vilt Þetta er náttúrulega þannig mynd sko Gætum eitt heilum þetta í þetta sko Já Gert gott mót fyrir mig Já, frábært Gott að vita Ég samglastir Takk I'm committed to your success, eins og að segja Já, sömuleiðis Takk fyrir bóðið Herðu, hvernig er staðan þið fylgjast að báða með pólitíkinni hvernig er staðan á þinginu, það er búið að samþykkja fjárlög, eða það er búið að samþykkja Við erum komin í gegnum aðra umræðu akkurat breytast nú þetta mikið meir úr þessu þar að segja fjárlögin sjálf en það eru alls konar bandormar sem að fylgja með eða njálgar Þórður sagði svo smekklega á hann og ég meina þetta er þá auka útgjöldinu það ekki ríflega 140 miljardar milli ára og síðan held ég að það er einhverjar að gera sér vonur það að það verður mögulega fallið frá okkurum frekar í skattaáformum ég held að það sé eiginlega ómögulegt því að þau virðast ekki geta fundið neina hagræðingar aðgerir Þau heldur þetta samráði í byrjun ása sem að þau fengu 10.000 umsagnir og það hvað verður það hagræða og ég sé ekki neitt nema það að þeir ætla að þetta útbýta þingskjölum í pappír sko. Þetta er hagræðingi sem þau eru búin að finna og þannig að ég er ansi svartsýnn á það að það takist að afstýra öllum þessu skattaækunum sem nema hvað 25 miljörðum eða eitthvað þannig. Já, sko þau ætla náttúrulega að fá þessa 7,5 milljarða úr þessum vörugjöldum við getum alveg tekið helmingina því burt allavega, sennilega meira en það var nú bent á það í þinginu núna í vikuna að þessi stöðuleikaregla sem var innleidd af einstakri ábyrgð og fyrir allurum festu í ríkisfjármálum hún er sem sagt fallin þá með þessu ég skildi ekki öðru þessi en við sjáum það líka frá því að umræðanum fjárlögum byrjaði núna í upphæð mánaðar þá hefur sko þróun og skuldabréfamarkaði verið með þeim hætti að auðvitað lækkaði náttúrulega krafan á ríkisskuldabréfum nokkur hessilega við vaxtalækkun Seðlabankans þannig 17. nóvember en bara frá því í byrjun þessa mánaðar 19. nóvember bara frá því í byrjun þessa mánaðar hefur ávöxtunarkrafa óverðtryggðra flokka með gjalda áranum 2031-35 hefur hækkað 200-250 punta sem er svona nokkurn veginn umfang vaxtalækkunar. Útskýrðu fyrir hlustuðu hvað það þýðir? Já, það þýðir bara það sem að svo ávöxtun sem að fjárfestar vilja fá á ríkisskuldabréf og þegar vaxtakjörin hækka þá á óverðtryggðum byrjum þar að segja þá getur það því tvennt að menn séu að búast við meiri verðbólgu heldur en spáður eða hitt að það verði meiri útgáfa af ríkisbréfum heldur en lagtur upp með fjármálaáætlun og ég myndi halda að þetta síðan þetta sé nú líklegra af því að Seðlabankinn er að spá 0,9% hagvexti á næsta ári. Það er ansið brotað spá. Við erum búin að sjá margvíslega áföll auðvitað í efnahagslífinu núna á þessu hausti. Ég meina auðvitað þetta með Norðuráli bara 1 og svo ýmislegt annað. Makrílkvótin er niður 70%. Kolmunakvótin er niður 40%. Það er eitthvað lónukvóti núna inni en eins og við vitum þá getum við ekki treyst á það sko fyrir að það er í húsi. Já. Þannig að það er svona margt sem er frekar neikvætt þetta er jákvætt í efnahagslífinu þannig að ég myndi nú ekki kannski veðja aðlegun á það að það verði hreinlega hagvextur á næsta ári og það mun það koma mjög hratt fram í tekjum ríkisins. Fasteignamarkaðurinn er frosinn, við höfum séð fréttir í því sjónvarpinu að verktakar eru bara að loka hálfkláruðum húsum alltaf bara að reyna að lifa af þannig til að kennast hreyfinga á þetta aftur vaxtadómurinn auðvitað gerir þetta ennþá styrðara Brekakreppan En þú nefnir þetta með atvinnulífið og öll áföllin sem hafa verið að dynja á atvinnulífið þar við sáum í mokkanum í dag að vera að fjalla það að atvinnulífið hefur ekki verið svartsýnna á bara stöðu efnahagsmála
bara síðan í COVID og það er svo merkilegt að þegar einmitt öll þessi áföll að koma þá kemur til að við ætlum að hækka skatta hérna á atvinnulífi og ég menna það tekið sjávarútveginn og það tekið ferðaþjónustuna harkalega og þetta er svolítið eins og sért að drukna og kemur einhver á kirkið sko. Það er bara klára það að gera út af manninn sko. Þannig að þetta er svo undarlegt að ráðast í þetta núna og það er áhugavert líka út í að við sjáum þetta mjög skemmtileg myndlíking en við sjáum líka í Bretlandi núna það er einmitt verkamannaflokkurinn búin að halda það fram einmitt að hann myndi ekki koma aftur og hækka skatta á almenning og svona og síðan gerir hann það náttúrulega og það náttúrulega verður allt brjálat og verkamannaflokkurinn hrynur í könnum og svona og maður velti fyrir sig hvort að við séum komin á þann stað að núna fari ríkisstjórnin að líða fyrir það að fyrir kosningar heldu endalaust fram að þau myndi ekki hækka skatta á almenning en það er augljóst að það er verið að fara að hækka skatta á almenning og það er augljóst að tekjuforsendur fjárlagana standast ekki, þú minnist á vörugjöldin ég meina það var fjórfalt meiri bílasala í síðasta mánuði heldur en á sama tíma fyrir árið síðan veiðigjöldin sem átti að skila 7,6 auka milljörðum er að skila mestalagi 2,2 eða eitthvað auka milljörðum þannig að það er svona nokkuð ljóst að þessi ríkisstjórn neitar að hægra og ætlar að fæla þessi útgjöld þá munum þau að halda áfram að hækka skatta yfir allt kjörtímabilið. Já, eða auka skuldir ríkisins sko, sem er nú það er bara þetta tvennt í boði. Það er þetta, já, í öllu falli eru ríkisútgjöld í rauninni, þau samtali ríkisútgjölda er bara það sem að fólk í framtíðinu mun þurfa að borga í skatta þannig að ríkið er að eyða langt umfram það sem það aflar það meina það hefur alltaf greitt á endanum að Eitt af þessum bandormum snýr samsköttun hjóna þar sem að Daði Már og fleiri hafa sagt að þetta hafi áhrif á svo bara fáa mjög ríka einstaklinga ég með tölur sem sýna að þetta hefur áhrif á 20.000 heimili í landinu Já, sem er, það er ekki fáir sko. Hvað, er það ekki bara ansi hátt hluta allra heimila í landinu eða hvað? Þetta eru eftir að 30-40.000 manns ég áttum ekki alveg á því sko en þetta eru 20.000 heimili þannig að margir sem að nýta sér þetta sem að þetta er bara vel en þá að fara ánum þetta sem eru þetta skattahækkun í einhverju formi Já, ég ekki glufa það er alltaf loka glufum hérna það snýst bara að loka glufum og leiðrétta eitthvað sem að vitlu sko. Það er aldrei verið að hækka skatta hérna, fólk sér auðvitað í gegnum slíka málflutningu fólk sér í gegnum og mun finna fyrir því sko. Það kemur að því að fólk verður að finna fyrir því sko. Ég þekki einmitt eitt góðu vinur minn sem gifti sig sumarið 2024 svo allt í einu hérna, kom í fyrsta skipti einhver 200 skall tilbaka frá skattunum það er að því að hann var að giftast konunni og svo síðan að bara hérna, já, við fengum 1 ár nú átaka þetta á okkur Það er ekki skattahækkun En það er þetta áhugaverti varandi fjárlagaumræðan að það hefur verið svona komið fram tillögur hagræðingaraðgerðir ég finnst svona heilt yfir stjórnarandstaðan hefði mátt vera meira svona samstíga í hagræðingar tillögum. Sjálfstæðisflokkurinn er eini flokkur sem kemur með einhverja hagræðingartillögur að vita upp á 40 milljarða og skattalækkunartillögur upp á 30 Miðflokkurinn, ég var nú bara sko álitið aðan, þeir eru með hagræðingartillögur upp á 8 milljarða sem ég veist ekki vera sérstaklega mikið þegar útgjöldunum aukast 140 milljarða á milli ára og sen er Framsóknarflokkurinn einmitt bara svona eitt stórt spurningamerki, þau vilja hagræða hér en þau vilja auka útgjöld hér og þetta eflaust jafnast út í auknum útgjöldum sko. Þannig ég hefði verið til að sjá sko, auðvitað hefði maður við þessar aðstæður verið til að sjá stjórnarandsstöðuna standa meira saman og sjá kannski Miðflokkinn og Framsókn stíga stærra skref með Sjálfstæðisflokknum í hagræðingar tillögunum sem voru alla felldar í síðustu viku held ég. Þarna kannski líka sjáu það kannski munurinn á Miðflokknum og Sjálfstæðisflokknum Miðflokkurinn hægri flokkur? Ég er ekki svo Já, Örn Arnarson héldi fram hérna fyrir 2 vikur síðan hann verið það ekki. Ég meina formaðurinn Sigurður Andersson tók nú ekki alveg undir það. Sjá hvernig tók honum eftir þáttinn sko. Formaðurinn fyrir undir framsóknarmaður og varaformaðurinn svo sem ekki með bakgrunn á hægri flokkum tek fram að Snorri og Sigmundur Davíð hérna góðu vinir mínir báðir en það kannski sjáu þarna það er kannski bara eitt valkostu til hægri, það er kannski bara Sjálfstæðisflokkurinn, gæti verið. Já, ég held að einmitt þegar kemur að svona stóru málum eins og útgjöld og umsvif ríkisins og skattamálum, þetta er svona eitt af þessu stærstu máli sem að hægri mögulega kljást við, að takmarka umsvifins opinbera og mér finnst eiginlega þegar þú ert með tillögu upp á 8 milljarða hagræðingu, þá ert eiginlega svolítið að skila auðu þegar útgjöldin er að auka svona svakalega á milli ára. Þannig að Miðflokkurinn, ef hann vill láta kalla sig, ef menn vilja kalla hann hægri flokk, þá þarf hann að stíga stærri skref í þessu. Það er ekki bara nóg að taka stærri skref í útlendingamálum, það skiptir líka máli þegar kemur að skattlagningu almenning sem er eins og hæstæðinum vestræna heimi. Og þau eru alltaf hlusta þannig að þau taka þetta til sín. Þau taka þetta til sín. Ég er að reiða með það hérna. Mætu öll á bombuna, eða ekki? Springuna? Ég er bara fastlega ráð fyrir því að þau mæti þar. Séu í þjóðmálastofunu að það fengi miða. Ég sá bara ég sá frétt hérna, ég nenni ekki að ræða flokk fólksins mjög mikið, en ég sá að það var frétt á RÚV á miðvikudaginn þar sem að Kristrún
Frostadóttir forsætisráðherra að tala mikilvægt þess að rödd fólksins þurfa að heyrast á Íslandi. Það ýmislegt búið að ganga á sem við höfum þetta fællaðum hér, þessi mál með skólameistarana og allt þetta og svo samgöngu áætlunin öllu klessu og alls konar. Þetta minnir mér svolítið á stefnuræðina, var ekki fyrstu stefnuræðina þegar hún tók alveg sérstaklega kafla í ræðunum. Í hvaða landi myndi fólki svo Inga fá að komast til valda og svona, það var að taka fram bara eitthvað, hvað gæti þetta gert? Og bara það verður svo mikill heiður að starfa með Ingu Sæland og hún var svo frábær og... Já, sko, það er ekki sami hlutur að einhver rödd þurfa að heyrast og svo að þetta sama hólk þurfa að setjast í ríkisstjórn, sko. Mér finnst það alls ekki... Það er alls ekki sami hlutur. Ég meina, hverju hefur Inga Sæland talað fyrir allan hennar tíma? Hún alltaf er þessi flokkur. Hún er að tala fyrir réttindum þeirra sem að höllum fæti þannig samfélaginu og ég meina, auðvitað á svo rödd að heyrast. Já. En svo þegar kemur að því að taka við stjórnartaumunum, þá hefur þetta ekki gengið sérstaklega vel. Ég held að þetta verði örugglega banabindið þessa flokks að setja því stjórn. Þessi flokkur á bara að vera í stjórnarnarstöðu. Því að það oft, ekkert alvitlusta pælingar alltaf þar, sko. En við sjáum hvernig þetta gengur núna. Og minna, Heimir Már hefur bara sagt við Kristrúnu, heyrðu, þú þarft bara að koma og bakka okkur upp núna, sko. Sem hún hefur ekki gert lengi. Þannig að ég meina, þetta verður Kristrúnu að halda þessar stjórn saman, en það verður dýrt fyrir hana. Ég sá Heimir Már, var hann ekki silfrinn á mánudaginn? Jú, sýndi þar af sig sitt alþekkta rólindi. Mér er svo að tókst að pyrra Stefán Pálsson, sko, sem að mér þess aldrei, sko. Ég er ofta að reyna að pyrra hann upp í fram, mjög ólíkar pólitískar skoðanir. Seinþreyttur til vandræða. Hann er aldrei pyrraður, alltaf glaður. Hann kom með góðan punkt sem er bara þegar þið byrja að trana fram Heimir Már, þá er auðvitað allt komið í klessi á ríkisstjórninni. Og þú ert farin að sjá svolítið meira af þessu undanfarna daga, þú ert með Heimir Már fyrir Flokk fólksins, þú ert með Óla Arnars fyrir Viðreisn og síðan með Þórsna Júlíusson fyrir Samfylkinguna, Örlaga Nortinda 3. Þær eru konað fram hérna og þær eru búin að vera hérna á ritveiturum stanslaust síðustu vikur, en það er búið að ganga ansi illa hjá ríkisstjórninni síðustu vikur. Og því að þú myndist að þetta getur verið banabindi Flokks fólksins að vera í þessari ríkisstjórn, menn hann mælist bara með rétt rúmlega 5% í síðustu könnun. Og það er skómálið, þar sem einhver skólameistar út á landi missi vinnuna í beinna ára á seitt, sko, og þú ert með það er ekki grái, það er ekki út á landi, sko, en... Nei, síðan var næst Skólameistar á Egilsstöðum, hann var henda bálið með svona, hann lítið eins betur út í grái og hann fréttaði þessi í útvarpinu, sko, að hann væri búin að missa vinnuna, þannig en þú ert með það og síðan ertu með samgönguáætlunina. Ég er ekki hissað að Flokkur fólksins færi undir 5% í næstu könnun og maður velti fyrir sig þegar þú ert með populistaflokk eins og Flokk fólksins, hvernig mun hann byrja að bregðast við á næstu mánuðum eða bara á næsta ári ef hann er stanslaust að mælast utan þings. Það er eflaust fólk eins og Ragnar. Þú þarft að bjóða upp á stærra fix. Já, ég held nefnilega að séu mennandi eins og Ragnar og einhverju svona sem hafa áhuga á því að taka við flokknum í framtíðinni og því Inga hefur gefið út af þetta síðan að síðasta kjörtímabil minnum að hún hafi gert fyrir síðustu kosningar. Þeir fara að veltaði fyrir sig hvort að þeir þurfi að gera eitthvað róttækt og þá held ég að ríkisstjórnin sé komin í ansi erfiða stöðu. Já, ég held að þetta sé hárrétt hjá Hermanni og þetta er meðal annars ástæðan fyrir því að Kristrún kemur með þessa stuðningsyfirlýsingu núna. Já, hún er kannski bara krafin þetta. Já, eða líka bara hún verður bara að halda þeim með sér í stjórninni af því að ef þeir fara út hver ákom í staðinn. Já, það er enginn sem að... Nei, það kemur enginn þá er það bara búið. Annað, við vilja komast ekki til því að ræða þessi óheppilegu ummæli fórsta þingsins í síðustu viku. Það sem hún lætur þingmenn heyra það, reyndar ekki upp í pontu, ekki úr forsetastóli, en Þórunn Sveinbjarnardóttir, eins og þið þekkið, lét ýmis orð falla í garð annarra þingmanna í síðustu viku, það sem hún sagði, og bara eins og ég segi, það bannaði blót í þjóðmálum, en hvað sagði hún? Anskotast helvítis djöfisins pakk? Djöfisins anskotast helvítis pakk. Já, ég man ekki hvað röð þetta var. En pakk var þetta síðast. Það var alltaf allt gallerið sem að raut þarna af vörum hennar. Ég var að heyra hérna örstuttan bút úr ræðu hennar síðan í haust, þegar að vera að setja þingið. Já, tjekkum á því. Þórunn Sveinbjarnardóttir, forseti Alþingis. Að sem forseti þarf ég að endurvinna traust margra í þessum sal. Og af því ætla ég að vinna af heilindum. Já, það var þetta. Já, þetta var... Hvernig gengur? Var þetta ekki 14. september? Við minnum það, jú. Já, eitthvað svo leiðis. Það þingið er sett. Já, þetta ekkert mann aðra vikunni í september. Þetta er eftir að hún beitti þessu ákvæði þingskapalaga í vor eða í sumar. Þessu fræga 71. grein. Já, sem var alfarið hennar ákvörðun og ekki engrar annar mennesku. Kom enginn annar nálægt því. Já. Herðu, hún sko, það er búið að fjalla auðvitað mikið þetta mál og allt það og hún auðvitað lætur þessu ummæli falla. Hún segir
svo byðst hún eiginlega afsökunar svo með semingi á mánudaginn. Já, það þurftu þrír þingflokksformenn að koma upp í pontu og eiginlega krefja um afsökunarbeðni. Já, þurfti að rífa þessa afsökunarbeðni út með töngum. Já, þetta einu sinni voru ég og Þórður að rífast og hann endaði með hringdi í mig og sagði bara, ok, ef þú vilt að ég byggst afsökunar, þá get ég alveg gert það, sko. Og þannig endaði það, sko. Maður skemmtur þessu. Já, og það hefur gróðum heilt síðan þá, ekki satt? Já, að mestu. En sko, þessi fyrirsögn hjá Ríkisútvarpinu er alveg frábær. Já, hún er... Af því að hún það voru hennar orð. Ég byggðist einlæglega afsökunar. Já, hún sagði að afsökunarbeðni væri einlæg. Afsökunarbeðni mín er einlæg. En þá er það sett í fyrirsögn að þessi afsökunarbeðni sé einlæg af því að hún sagði það. Þetta var ekki frétt, eða skilur, þetta lítur út eins og eitthvað fréttamat hjá RÚV, en þetta er rauninni, þeir taka upp lýsingu Þórunnar sjálfrar á sinni afsökunarbeðni og slá henni upp sér fyrirsögn. Fyrir þá sem er að hlusta, þá er þetta fyrirsögn að vísi af þessu, þar sem fyrirsögn er sko bað þingheim afsökunar eftir ákall frá stjórnarandstöðu, sem er rétt. En RÚV segir í fyrirsögn fengu einlæga afsökunarbeðni frá þingforseta en fallegt. Já, ég tek eftir líka blaðamaður sem skrifur þetta Magnús Geir, þetta er sami blaðamaður og mætti fyrir 3 vikum í Ríkisútvarpið, það sem að fréttaþulurinn var svona farið við málið með honum og var að minnast á öll áföllin í efnahagslífinu og hvað bara róðunum var að þyngjast og fyrsta sem hann segir er bara, já, það er auðvitað mikið að gerast þetta en þetta er auðvitað ekki Ríkisstjórninni að kenna. Já, þú bara tekur alveg fram bara, koma árunum framfræði, þetta er auðvitað ekki þeim að kenna. Magnús Geir ágætis vinur minn, bara, sorry, maður verður bara að skjóta á svona, sko. Það er bara, Við verðum að gera athugasemd við þetta. Já, ekki. En sko, stóra spurningin er, þú veist, hún lætur svo orð falla. Hún segir, ég man ekki hvað orðalega hún notaði, hún segir þessu orð það er fallið í einhverjum skapæsingi, þú veist, í þetta þinginu. Herðu, þingfundur á bara standur í 5 mínútur, sko. Þetta var ekki eftir einhverja sólins vakta sem allir voru bara eitthvað, einhver tóm styrlunir í gangi. Þingfundurinn rétt að byrja, sko. Maður hefði skilið þetta 10. eða 12. dagur og klukka 4 á nótt eða eitthvað, sko. En það er augljóst að Þórunn, sem ég held að sé ágætt skona, en hún virðist ekki hafa stjórn á tilfinningum sínum, af því þetta er ekki í fyrsta sinn sem að hún missi svona út úr sér í heyranda hljóði. Og það er ekkert sérstakur eiginleiki fyrir forseta Alþingis. Já, það er líka bara oft gott að velta fyrir sér, þetta klísja að segja svona, en hvað hefði Birgir Ármannsson sagt saman hlutin, sko, hann hefði þurft að segja af sér væntanlega. Já, hann hefði náttúrulega aldrei sagt svona, sko. Hann hefði náttúrulega aldrei gert það, ég er endar ekki viss að blóður renni þegar manni, hann er svo rólegur, sko, en hann hefði þetta myndi aldrei segja svona og sér er líka, það er kannski stærra í þessu sem eru þetta, þú veist, þú ert að segja djús helvítis pakkjarna og til að fólk er að ræða samgönguáætlun eða eitthvað þannig. Það var alltaf, sko, Guðmundur Ari sem kallaði eftir breytingum á þingfundunum, á dagskrárbreytingum. Það var ekki stjórnarandstaðan, sko. En þú hugsa samt líka bara, ok, þetta er stjórnarandstaðan sem er með, ég veit ekki, ríflega 40% af þjóðun á bakvið sig í kosningum og þannig verið að vekja athygli á okkur málum eins og samgönguáætlun sem er bara hitamál, bara sérstaklega Austurlandi og svona, þú veist að það er líka alltaf þetta færið yfir, þau eru þetta bara fulltrúar fyrir stóran hluta þjóðarinnar og þegar þú kallar þetta lið pakk fyrir að vekja athygli á því sem stór hluti þjóðarinnar er að tala þá veltum við bara hvernig hugsaður pólitísku andstæðingana einu, sko, ef þú lítur á þá sem pakk. Já, nei, og þetta eru bara, reyndin virðist vera svo að það er bara verið að innleiða ný vinnubröð þarna í þinginu, það sem þetta er bara meiri hluti á móti minni hluta, þetta hefur alltaf verið þannig að menn á okkur svona samkomlega einhver mál og stundum þarf að bíða með þau, en við sjáum bara það er ekkert að fara, það er ekki neitt að fara í gegna á þessu þingi, þetta verða fjárlögin og búið og svo bara verða að rífast þessa samgönguáætlun, við vitum það alveg, sama hvernig hún hefur litið út og sama hvað ríkisstjórn það er alltaf miklar deilur þetta. Og það að taka þetta og snúi svo svona svakalega á kólf eins og var gert núna, uppskrift af því að það fara margir dagar í þetta maður ekki nást í gegn núna, þó að það hafi verið skrifað í pósti til félagi Samfylkingunni að ný samgönguáætlun væri klár, hún mun ekki klárast á þessu þingi, það eina sem við mun ná að klára er þessi fjárlög og búið. Þannig að verkstjórnin er að klára, þú veist, veiðigjölduna voru og fjárlög á hausti? Já, það er þetta tvennt sem bara jálað að gera. Verkstjórnin mikla, nær þetta fram einu frumvarpi á 6 mánaða fresti. En þessi orðaræða líka samt, sko, sem hefur átt sér stað inn í þingsalnum, bara ef við horfum á síðustu 6 mánuði, við erum allavega núna komið 3 dæmi bara hreint út sagt svona mjög vanstilta orðaræðu. Það er annars vegar þegar að Hildur Sverrisdóttir er sökuð landráð fyrir að slíta þingfundi á miðnætti. Þú ert með Ingu Sæland sem mætir hann
í pontu alþengis og spyr hvort að stjórnarandstaða vilji þannig stjórnarfar í landinu að ráða menn séu teknir undir húsvögn og skotnir sko, og séðan eftir með þetta og þú eflust þetta taka til fleiri dæmi. Þetta er auðvitað mjög óvenjulegt og ég held að fólk þarf átt að segja því að sko, það er ekkert venjulegt við svona orðræðu. Við erum ekki búin að venjast þessu undanfarin ár á þinginu. Þannig að mér finnst alveg merkilegt líka og kannski er það bara hluta að þú ert með nýja ríkisstjórn og sjálfsögðu vilja allir að ríkisstjórn standist vel og gangi vel, en það er alveg áhugavert að það hafi ekki verið meiri fjaðrafólk í kringum öll þessi brengluðu ummæli sko. Ég ætla við að spila hérna bút þar sem Ólafur Þórn Harðarsson, háskólaprófessor, er að tjá sig um þessi mál og hneykslast yfir því hvernig stjórnarmeirihlutin talar. Djók, hann hefur það gerða það. Ég hef mistað þessu. Rúf gera sérstaklega frétt. Já, Ólafur Þórn Harðarsson, hann er alltaf mættur fyrstur til að verja hvert einasta klúður hjá stjórninni. Hann sagði ég sá okkur frétt í vikuna sem var að tala um það að borgarstjórnin ekki þurfti ekki að neina áhyggjur þó að fylgi væri eitthvað 2% ánægja með borgarstjóra. Bara ekki við sem ekki að stressa okkur því. 2% ánægja með borgarstjóra og svo kom könnurinn borgarvittin kom að daginn, þar sem kom að daginn að borgarstjórinn, það er 4,8% borgarbúa sem telja að hafa staðið sér best. Með örlítið lægri prósent heldur en Þórdís Lóa sem er að hætta og helmingin þeim sem Einar Þorsteinsson fyrir hann borgarstjóri með. Áður en ég missi ykkur umræðum borgarmálinu, sko, ein spurning í lokin bara með Þórunni og pakkið. Getur hún setið þessi fórstið þingsins þegar liggur fyrir að hún lítur á stjórnum minnluta sem pakk? Já, og hefur... Nú þarf að sem er þinglokk, eru Ólafur Adolfsson og Sigríður Andersen og Ingibjörg Ísaksen að fara að setjast niður með henni, Ingibjörg Ísaksen að setjast niður með henni og segja bara, herru, pakkið er mætt, hvernig það sem þessi þinglokk? Sko, allir eiga að skilja annað tækifæri, þannig að við skulum bara láta hann að fá sitt fjóra tækifæri til að láta ganga núna. Já, en hún getur ekkert, þetta getur ekki gerst aftur hjá hann, held ég. Nei, ég myndi jafnvel halda, svona, segjum að kjörtímabil endist, ég held að henni verði skipt út á einhverju tímapunkti og það verði fundir einhver góð ástæða fyrir því, en ég held að þessi eru útsíðan það að þetta muni ganga hvað eru mörg þinglokk hérna eftir 6 eða eitthvað á kjörtímabilið eða 7 eða eitthvað í mesta lagi, já, þetta, ég sé ekki hvernig þetta á að ganga út kjörtímabilið sko. Og líka sérstaklega, sko, þetta er líka merkilegt í ljósið þess að hún ætlar að fara þarna fram í Suðvesturkjördæmi, fær gæla símtal og bakkar og það er gert til að koma Ölmu að, ekki satt en fær þá að vera þingforseti í staðinn, skilur, og fær svona grand old lady embætti eitthvað en þetta hefur ekki farið vel að stað hjá henni, ég held að sé ekki að segja það. Kannski liðinni betur ef hún hefði fengið nógu konfett upp að þingfundar. Allan daginn. Já, hún var bara í sigurfallið eða ekki. Já, þetta er bara, það er bara 5 mínútur búnir af fundinum. En ég ætla að gefa ykkur svona. Þau eru bara að hafa svona, bara vera með konfekt bara þarna undir borðinu. Bara vera með þetta í vasunum, fælan umbúðir, bara vera með þetta í töskunni, grípa í móla þegar finnur að sigurfallið er að minka. Þannig að algjör óþarf að láta það gerast. En sko, Þorbjörg Sigríður Gunnarsdóttir, dómsmálaráðherra, hún fær líklega marga konfektkassa næstu jól 2026 af því að sko á næstu ég fekk ábendingu um þetta á næstu 7 mánuðum þá er hún að fara að skipa lögreglustjóra á Suðurnesjum, lögreglustjóra á höfuðborgarsvæðinu, ríkislögreglustjóra, ríkissaksóknara, fangelsismálastjóra, forstjóra Landhelgisgæslunnar og ráðuneytisstjóra dómsmála. Sérst nýjan ráðuneytisstjóra í dómsmálaráðuneytinu. Getur Kolla Baldurs bara valið úr eða? Já, í rauninni. Þetta er svakalegt. Já, sko, já, Sigríður Friðjónsdóttir náttúrulega er að komast aldur núna á næsta ári. Maður hefur heyrt á sögu að sá sem að gegnir núna embætti héraðssaksóknara hafi augast á þessu. Það væri skelfileg þróun, sko. Já, það er margir eru á þeirri skoðun og en það, sko, ég held að eins og maður veit aldrei hvað mál koma upp á næsta ári með alla þessa saksóknara því að þetta, sérstaklega með öll þessi mál sem að koma upp eftir bankarunni svona árunum 2009 til 12-13 það var fullt af skrýtnum hlutum sem að þarf auðvitað að gera upp og verða vonandi gerður upp. Þarf að gera upp og menn eru byrjaðar að koma fram með þetta og það eru örugglega fleira að fara að koma þannig að ég er ekki viss um að Ólafur Hauksson eða Sigríður Friðjónsdóttir komi alveg ósködduð frá því öllu saman. Bara alls ekki, en sko Þorbjörg Sigríður, menn hún beita sig fyrir því að þessi mál verið einhvern
En þetta maður gerði upp eða rannsökuð eitthvað, þú veist, vitandi það að Grímur Grímsson situr hérna þingflokki sem að það er náttúrulega erfitt. kæmi nú líklega mjög illa út úr slíkri rannsókn. Það er þetta erfitt fyrir hann að vera á móti því, en hættan er bara svo að hún gerir þessa rannsókn sko og viðtaka í staðan fyrir að fókusera bara á ákæruvaldið og þá sem voru í þessum rannsóknum, að það verið teknar slitastjórnirnar og allir inn í þetta, verið einhver risaskýrsla sem að skilar engu. Það þarf að setja fókus á þá sem voru að rannsaka þessi mál og ákæra og brjóta á mannréttindum fólks á áranum eftir hrun. Fókusin þarf að vera þar, ekki neins þar annars staðar. Ég ætla bara að gefa ykkur konfettmóla Já, þú þarf að brjálast það. Það er líka spurning hvort það verði raunveruleg þrýstingur á þetta, hvort þau telja að þetta sé eitthvað sem að þau tapi á að gera ekki. Það eru þetta, nú erum við búin að sjá að það ekki allavega eina kvæðinu sem sýnir það að meirihluti landsmanna styður að það sé farið í svona en er þetta nógu mikið hitamál þannig að þau telja sig þurfa að gera það. Ég held að það fari líka svolítið eftir því. Já. Það fer líka kannski eftir í hvort að stjórnarandstaðan þau getur ítt á þetta. Ég held að það myndi örugglega skila árangri að gera það, af því að þetta greinilega þetta hvílið út á morgum en ég skal játa það að kom skemmtilega óvart að það væri meirihluti landsmanna hlindur því að láta skoða þetta, af því að það þarf sannarlega að gera það. Er þið bara rétt að því við vorum að tala um samgönguáætlun daginn, á núna áðan og kynna hana og hún gengur svona, þú veist, misvel eftir landstöðum, hvernig hún fer hún í fólk. Ég sá að Ingvar Þóróttsson, þingmaður Viðreisnar, hann var á fundi fyrir austan í síðustu viku, Austurlandi, þar sem að Austfirðingar eru ósáttir við þessa samgönguáætlun. Og ég ætla ekki að fara í tæknilega atriði í samgönguáætlunum sjálfur, en hann segir þar á fundi að hann mun ekki styðja þessa samgönguáætlun. Og ég held að hann hafi líka verið í viðtali útvarpinu þar sem hann nánast sagði það saman. Hann sagði það kannski ekki að hreint út eins og hann á fundinu fyrir austan. Er þetta, þú veist, reynsluleysi eða er hann að meina þetta eða, þú veist, hvernig? Í öllu falli er þetta ekki til þess fallið að koma þessari samgönguáætlun í gegnum þingið. Sama hvort það er, sko. Ef að rétt reynist, ef hann er búin að lýsa sig yfir og allir ekki að standa við þetta, þá er þetta held í fyrsta máli þar sem að stjórnar þingmaður, eða í meirihluta, lýsir yfir að styðja ekki mál frá ríkisstjórninni. Ég held að sé alveg vita að hann ætlar að vera með vesen í tengslu við þetta, hvort hann muni kjósa gegn áætlunni veit ég ekki, en það er áhugavert annað við hann að fund líka er bara að þarna mæta mitt Þórgerður og Ingvar og þau skella skuldinni bara alfarið á flokk fólksins og þetta minnir óneitanlega á svolítið seinna kjörtímabil í ríkisstjórn Sjálfstæðisflokksins VG og Framsóknar. Það sem allir voru bara farnir að kenna hvora öðrum bara þetta er ekki mitt, þetta er þeim að kenna og það farnast önnilega ekki vel í ríkisstjórnarsamstarfi og þeir eru ekki búin að fagna ás ammæli. Þetta er held ég enn eitt svona merki hvað koma skal held ég í þessu samstarfi sko. Já, það er ekki ár liður frá því að þessi stjórn var mynduð og þetta er orðið eins og einmitt síðast ríkisstjórn eftir 5,5 ár eða ekki. Þannig að bara gangiðum vel. Með síðan skils mér líka þetta varðandi að funda sko hinni stjórnarflokkarnir voru ekki sáttið með að Viðreisn skildi haldina fund því að það setti pressu á Samfylkinguna og flokk fólksins að mæta austur og halda slíkan fund líka. Þannig að það hef ekki verið mjög mikla ánægð með Viðreisn að haldina nýbúafund. Nei, þú vilt alltaf ekki vera að tala við kjósendur. Það er alveg ferlegt. Það er algjör óþarfi. Það er trufla fólk býr til góða frasa og kemur með góða auglýsingu og segir allt sé í gangi og setja ræsa vélarnar og það dugar. Ekki eins og 20-25% af öllum útflutningsverðandi landsins verið til þarna á Austurum, en ok, það er greinlega. Herðu, ég fekk senda mjög skemmtilega ábendingu hérna í vikunni, eða bara núna í gær eða fyrir þetta, þar sem að fór fréttabréf til meðlima Samfylkingarinnar. Einmitt, já. Og eins og þú segir, það er ekki ársíðan ríkisstjórnin var mynduð, það var mynduð rétt fyrir jól, bara var ekki 21. desember. Já. Þannig að, og það eru taldur upp 6 hlutir sem ríkisstjórnin er búin að gera á árinu, búin að gera. Aftur, þetta er fréttabréf til meðlima Samfylkingarinnar. Fyrsta atriðið, ríkisstjórnin var mynduð. Já, til hann ekki með það. Það er einn hlutur á þessu 6. Dugleg. Verkstjórn. Bara frábært. Ríkisstjórnin hefur einbeitt sér að því að vinna fyrir almannhagsmuni, ekki sérhagsmuni. Þetta er stólin frasi frá Viðreisn, ekki? Og það er náttúrulega að tala um það að veiðigjöldin hafi verið hækkuð. Þannig það er vissulega eitthvað sem ríkisstjórnin gerði. Svo kemur, hér er fullorðið fólk komið við stýri á efnahagsstjórninni. Lykil-áhersla á jafnvægi að bæta við það sem þarf að bæta við. Og svo er talað um að það sé stefnt að hallalösa í fjárlögum 2027 sem var líklega ekki þar að rætast, að stýrivextir sé að lækka og að verðbólgan sé að lækka. Sko, það er fínt að sko, stefna hallalösu fjárlögum 2007 og fínt að sína ábyrgð ríkisfjármálum, en það er talað um þetta eins og þetta sé runni búið og gert, sko.
Þetta bara hugmynd, þetta ennþá bara hugmynd aftur, 6 hluti sem ríkisstjórnin búin að gera á árinu. Hún búin að sína ábyrgð í ríkisfjármálum. Já, hún búin að stefna allar þessu fjárlögum 2007 sko. Já, búin að stefna þessu. Atriði númer 4, kyrrstaða hefur verið rofin og innviðaskuldin á hraðri niðurleið. Nýjasta útspil þar samgönguáætlun sem að fullu fjármögnuð. En hefur ekki verið samþykkt á samþykkt og þetta komið til framkvæmda. Það líka full fjármögnuð. Og ekki búið að gera árinu. Já, samgöngusáttmálinn nú líka ekki tilgreindur almennilega í þessari samgönguáætlun, þannig að það ekki geta segið sé full fjármögnuð sko. Síðan atriði númer 5, tiltektir í gangi allir stjórnsýslunum með það fyrir augum að nýting á fjármunum almennings sé sem skynsamlegust. Er það þetta á þinginu að hægt að dreifa hlutum í pappír? Er það þessi tiltekti Þannig að A4 er eina fyrirtæki sem er að fara að líða fyrir þess að sparta til Alltaf vera að hjóla í atvinnulífið. Herðu, númer 6, heimilur eru mannréttindi ekki forréttindi. Eitt af forgangsmálum ríkisstjórnarinnar er að laga stöðuna á húsnæðismarkaði. Nú er búið að rúlla út fyrsta húsnæðispakkanum sem fyrir þessu auki tækifæri fólks til eignast heimili. Eru þau tækifæri komið fram? Aftur, þetta eru 6 atriði sem ríkisstjórnin búin að gera á árinu. Og eru þessi tækifæri komið fram? Er búið að byggja þessar 4.000 íbúðir á þessum 500 fermetrum eða hvað þetta er? Jú, voru þetta ekki. Nei, ég meina, ég veit, við könnumst öllu orðtækið hálna verk þá hafið er, en þetta er á okkur öðru stígi, sko. Þetta líka hver er að skrifa þetta? Hér er fullorðið fólk komið til valda. Það er nafni, við vitum það alveg að hann skrifar þetta. Þannig að mér finnst að í lok þessa pistils eða svona fréttabréf og þá voru taldar upp greina sem að byrst í vikunni og það er greina eftir Sigmund Erni og eftir einhverja þingmenn og svona og svo bara einhverja 5-6 greina eftir Þór Snæ sem ekki kjöru fulltrúi. Maður þekki stílinn, sko. Er þetta fyrrandi þingmaður? Já, fyrrandi þingmaður. Hann satt á þingi, við vorum að pæla þessu daginn, hann satt á þingi 83 mínútur. Já, fekk marga milljónir fyrir. Fekk hann ekki biðlaun í 3 mánuði eitthvað í kjölfarið, hvernig var þetta? Hann fór náttúrulega beint í það að vera framkvæmdastjóri sem er held í þingfararkaup. Já, það er þetta. En hann fekk hann var ekki að hneppin og Ragnar Þór og Dagur B sem fengur starfslokasamninga og löpuð út með milljónir bara í vasan. Hann sem sagt þetta var hvað, 4. febrúar eða ekki? Þingi var sett held ég nákvæmlega 9:02 og svo er afsagnarbréfið lesið 16:32, þannig að þetta eru 83 mínútur sko sem að Ætli þessi stýsti þingferðil sögunar? Ég held að það sé örugt. Ég var bara að fá að telja upp þessi 6 atriði sem búið er að gera á árinu sko. Númer 1, ríkisstjórnin var mynduð. Innviðaskuldin er á hraðri niðurleið. En það sem við erum búinir að gera hér í dag, svo ég telur okkur atriði, við mættum. Við mættum. Það er 1 atriði. Fengum okkur kampæn. Svo fengum okkur kampæn, það er nummer 2. Opnuðum flöskuna. Þannig að einhverstað verðum að byrja. Heyriði, ágætu herramenn, við ætlum að taka fyrir smámál sem að er ekki smámál í hugum margra. Það er þessi ákvörðun framkvæmdastjórnar RÚV. Það var endaði sem með því að það var einhver leikþáttur í gangi upp í Efstaleiti í gær, eins og er nú oft. Það sem að var verið að taka það ákvörðunum að ríkissjónvarpið myndi í ár ekki senda þáttengendur í Eurovision fyrir 2026. Það sem að gyðingar taka þátt í keppninni. Nú svona í kjölfar þess að það er búið að semja vopnahlé þarna. Já. Það var einhver hópur sem mættur út í Efstaleiti og fólk þekkir þessu umræðu allt þetta. Þú veist, þetta var eitthvað mjög skrítið því að þú veist, á lokum er það framkvæmdastjórnin sem tekur ákvörðun. Í framkvæmdastjórninni situr fréttastjóri RÚV. Svo er fréttastofan allar gerða einhvern veginn að vakta umræðan bara hvað er að fara að gerast. Byggjum einhverja spennu voru með fréttavakt. Ákvörðun tekin daginn áður. Við vorum með fréttavakt eigin ákvörðun. Rúllandi allan daginn á sama tíma að reisa dómur vaxtamál nr. 2 með Arionbanka í Hæstarétti reisamál. Það var bara svona smá móli til hliðar. En þeir voru með rúllandi fréttavakt allan daginn hvaða ákvörðun þau ætluðu sjálf að taka þarna ekki á milli 3 og 4. Og þetta voru fyrstu 2 eða fréttirnar í kvöldfréttunum. Stóra málið. Þetta er ótrúlega. Mér er svona nokkurn veginn saman, ég er ekki mikill Eurovision maður, ég hef aldrei verið mikið fyrir Eurovision, en þú veist, ég fær einn í bíó á Eurovision í sitt. Ég er þar en ok, bara þetta er Ég meina þetta er samt, þú ert einhvern veginn með ríki í ríkinu sem rekur eigin utanríkisstefnu og ég held að það sé það sem fólki er gjörsamlega misboðið, að þú ert búin að sjá fréttir á undanförnum hvernig er búið að þrengja einkareknum fjölmiðlum og síðan ertu þvingaður til þess að greiða gjald til miðils
sem bara að taka hápólitíska afstöðu og kannski gegn þínu vilja og svona, og maður þetta velti, þetta alltaf klassíst, en ég meina hvernig myndi vinstrimönnum líða þegar ef að Ríkisútvarpið væri að taka ákvarðanir svona á þeirra hlut, sko. Þetta svona búið að vera mjög skrítið og það sem kannski annað í þessu sem að það búið að vera auðvitað þessi reiði í garð Ísraels og að Ísland eigi ekki að taka þátt í Eurovision út af ástandinu þar. Hvar var allt þetta fólk þegar hvar þetta fólk núna bara gagnvart Azerbaijan? Þeir eru búin að þjóðernisreinsa kristna armena frá Nagorno-Karabakh og eru búin að vera að gera það hérna frá 2020 það sem að 99% af íbúunum í Nagorno-Karabakh hafa þurft að flýja heimili sín, kirkjur eru sprengdar, krossarnir eru teknir niður af og þeim er breytt í moskur og það segir engin orð. Þeim er drullu sama. No Jews, no news. Það er bara svolítið þannig. Ég meina, hvar er Páll Óskar, hvar er allt þetta lið að mótmæla þegar þetta var í gangi? Við höfum farið til Azerbaijan, keppnin hefur verið haldin þar, en þeir eru að fara að skilin framlagi núna. Það er öllu sama. Það var öllu sama 2023 þegar þeir voru loksins búin að innlima Nagorno-Karabakh og reka alla í burtu. Og það er bara staðreynd að við erum að sjá það að það virðist öllum vera saman þegar kristið fólk er ósátt í heiminum. Sjáum hvort sem í Nígeríu eða núna eins og í þessu tilfelli. Fólki bara drullu sama, RÚV fjallar ekki þetta. Þetta er bara ekki fréttamál. Nei, og bara eins og þú segir, þarna er miðill sem er með alla landsmenn og hvað saman hvort það eru einstaklingar eða lögaðilar í nauðungar áskrift, tekur þessa ákvörðun, bara starfsmenn taka þessa ákvörðun úr höndum stjórnar sem ætti réttilega að gera þetta og svo að því að minnast á þetta þá var nú fyrir stuttu Steinar Sveinsson leiðsögumaður sem setti nú einn góðan pistil á Facebook til og með því að sko einn af þessum gjörsamlega aftengdu starfsmönnum RÚV, Sigríður Hagalín bara þessu á brjóst og sagðist vera frjáls frá áskrift á Spotify. Já, sagði áskrift á Spotify. Já, bara hún fagnaði sérstaklega að geta sagt upp áskrifta efni sem hún vildi ekki vera áskrifandi af og bara algjörlega ekki neitt að sko fatta. Hún er búin að vera á RÚV þannig að ekki getur við sagt upp Sigríði Hagalín og og hún er á listamannlega mín þokkabót sko og maðurinnar. Þannig að þau þurfa ekki að hafa áhyggjur á neinu og ég veit ekki hvort þau eru með þessa bækur sinni inn í EHF, kannski eru að borga 3-falt áskrift á heimilinu en sennilega ekki. Hann má hrósa reyndar Ingvari Smára og Unni Brá og einum öðru stjórnarmanni sem Sveinn Óskar sem færið þó til bókar gagnrýni á þetta. Já. Það er alltaf ekki allir uppfyllir af þessu gyðingahatri í stjórnrúf. Eitt sem er þó uppfyllir af gyðingahatri því miður, bara það er hinn ágæti söngvari Páll Óskar. Já. Sem að mér finnst frábær tónlistarmaður og góður skemmtikraftur. Hann var í viðtali á Bylgjunni á miðvikudagsmorgun þar sem hann er spurður þetta. Þetta er áður en ákvörðin í kynnt og hann er búin að vera agitari fyrir því að þessi ákvörðin veri tekin um að Ísland taki ekki þátt og meðan Ísrael er að taka þátt og þar segir hann þar lætur þessi ummæli falla hér. Opnað. En býtu, það er nú sumir á því að þetta er ekki alveg rétt í samanburði, býtu, Palli, þar ræðist Rússland inn í Úkraínu en Ísraelar ráðast tilbaka á eftir Hamas eftir að var ráðist inn í Ísrael, þannig að má kannski segja á haldaði fram og Ísrael har gert það, að þeir séu fyrst og fremst að verja sig, þannig að þetta er ekki alveg sambærilegt, eða hvað? Hvað segir þú? Veistu, ég nenn ekki að hlusta á 7. október rökstuðningin enn og aftur. Því nenn ég ekki. En getur þú horft fram hjá honum, er það hægt? Það var nú hryllilegur Já, það var bara þetta. Ég nenn ekki að hlusta á 7. október rökstuðningin. Þetta er náttúrulega bara mannhattur af hans hálfu að tala svona. Ég hafði þessi leikina það sem er spurt hver sagði hvað. Ég held þú getið tekið hana leik með Páll Óskar og Ansi Vava sem að menn úr fortíðinni. Ég ætla að fá að lesa einmitt eitthvað sem hann sagði fyrir 5 árum. Þá sagði hann Gyðingar eru búin að sauma sinni í Evrópu á mjög lúmskan hátt á mjög löngum tíma. Og síðan sagði hann strategían er svo að Gyðingar lærið ekki neitt að helförinni. Eins og það væri einhver skóli sem þeim væri að fara í gegnum. Hvað áttu að læra helförinni? Já. Nei, ég meina, hver segir svona? Páll Óskar er bara gyðingahattari af gamla skólanum og það er ekkert hægt að lýsa þessu neitt öðruvísi og hann á bara að hafa skömm fyrir þessu ummæli, bæði þessi fyrir 5 árum og núna aftur í vikunni. En hvernig stendur þau að fjölmiðlar sé að trana þessum manni fram til að ræða málefni Ísraels? Þú veist bara, hvernig skiptir hann skoðun máli í þessum efnum? Þegar við vitum alveg hver afstæða hans er bara hreinlega til gyðing. Já, ég get alveg séð rökin fyrir því að taka viðtal við mann sem hefur farið á Eurovision og tekið þátt í Eurovision það ákvörðun að fara ekki á Eurovision. Ég get skýrið þann vingil, það er fréttavingil sko. Sá fréttavingil, en þú getur ábyggilega fundi, ég held að þetta sé eini maður sem hafi talað svona gyðinga af öllu þeim sem hafa farið á Eurovision. Þú hefði getað fundið hvert sem er nema mannin
sem talar gyðinga eins og það sé eitthvað samsæri í gangi í Evrópu og sauma sinni í Evrópu. Þú veist, þetta bara Og svo getum við líka spurt okkur af því og ég heldur við vitum svarið við því hvernig ætla nú Páll Óskar myndi ekki farnast á gasasvæðinu, hann sennilega ekki til frásagnar um það. Nei, líklega ekki. Það er Það er staðreynd málsins. Já. Heyrði, ég á líka konfetti í svona kassa. Já, flott. Vil ég móla það? Já, ekki að fara bara með þennir í þing, er það ekki betra? Er hún ekki Fóru mín, hvað fáðu ég móla? Er hún ekki dætt í sigurfall hverju? Hver upp á smólin ykkar? Það er hesturinn. Ísland Hestur, já, þessi nýja hann. Nei, já, þessi, já. Þessi er gammal og góð, þetta er pipmynda. Íslandsmólin er þessi nýjasti, eða ekki? Þessi hérna. Hann er með lakrís Hann kom verið nokkrum árum, ekki kom svona 5 ár hliðan kannski. Ok. Hann er geggjaður. Herðu, gott útvarp. Frábært útvarp. Hermann, þú ert búin að vera að skoða hérna sveitarstjórnarmálin. Það er kosningar þar, 16. maí. Sama dag og Eurovision fyrir fram. Kannski var það bara praktískt mál hjá Rúf. Þeir bara meiku ekki að gera bæði á sama kvöldinu. Stefán Eiríksson bara hugsaði bara, herru, shit, sko, yfirvinna sem verður hérna í gangi, að við þurfum að sína frá Rúf og að þurfa að lýsa þessu, vera með kostningavöku, sko. Við getum þetta ekki. Já, nei, mér sveitar svona kostningar alltaf mjög spennandi og skemmtilegar og ég held að svona þegar fyrir kannski ég vil ekki segja kannski í mars eða eitthvað, þá byrju umræðan að snúast all verulega í átt að sveitarstjórnarstiginu og núna erum við að sjá að allavega með sjálfstæðarflokksins þá var hann búin að tilkynna flest öllu sveitarfélögum með hvað hættan ætlar að ráða á lista og það er að koma fram prókjör og auðvitað eru held í flestra augu á Reykjavík akkurat núna, það eru bara reglulega mælingar þar bendir svona allt til að verði talsverðar vendingar í næstu kosningu þar og það er kannski svona það sem margir er að fylgjast með núna eru þetta leiðtogaprókjör sjálfstæðarflokksins og hvað við munum sjá gerast þar og ég eins og við erum búin að sjá bara í fréttum að þá líkur Guðlaugur undir feldi og er eflaust talsvert líklega að fara að bjóða sig fram Guðlaugur Þórðarson, já. Þannig að það er svona margir að fylgjast með því. Finnst þér það skynsalegt á honum? Ég er kannski ekki besti maður að segja það. Ég myndi, horfum við kannir, það mælist þokkalega vel þarna. Það er þokkalega gott fylgi. Hvað segir þú? Já, nei, ég meina eins og ég segi eins og Stefán kom nú inn á í síðasta þætti, það er ekki bara fylgjast það sem skiptir máli en hins vegar hefur verið mikill stígandi í þessu hjá Hildi. Hún hefur sérstaklega síðustu 2 árin henni hefur vaxið mjög ásmegin og hún hefur vaxið mjög. Við fengum líka könnununa hérna í vikunum hvað borgarfulltrúi hefur staðið sér best. Sanna verðist einhvern veginn alltaf á toppsæti þar því hún er nú bara eitthvað svona sympatisk típa og virkar einhvern veginn hann en Hildur ber höfuð og herðar yfir alla aðra. Hún er með 5 sinnum meira, hvað ég að kalla approval rating heldur en til dæmis borgarstjórinn. Þannig að og við verðum að segja það að Heiða, hún er ágætis kona en hún hefur ekki verið að koma neitt sérstaklega vel út úr þessum viðtölum og þessum framkomum sínum þó hún sé að keyra mjög stíft svo það sé orð að vandlega Já, þó hún sé að keyra mjög svona stíft kynningaprógramma á kostnað borgarbúa þá verið það ekki vera hérna ná flugi og ef að Við sjáum þess að mynd, við erum að horfa þetta mynd fyrir það sem er að hlusta, þá er sko, kemur það er spurt hvað borgarfulltrúi hefur staðið sér best á yfirstandi kjörtímabili og það er sannarmátturinn að mælast með tæplega 24% eitthvað sliðis. Hildur Björnsdóttir með 21%. 22 tæplega. Og sá sem kemur næstu eftir henni er Einar Þorsteinsson með 9%. Já, þannig að Dóra Björn, Kjartan Magnússon, Þórdís Lóa og Heiða Björg undir 5%. Já. Þannig að sko Hildur Björnsdóttir er náttúrulega bara í færum til að verða næsti borgarstjóri Reykjavíkur og ef að bara ef að hún leiði listan þá held ég að það verði þannig. Hún líka hefur stigið öðruvísi fram í umræðinni kannski í síðustu 12-18 mánuði eða svo heldur hún hefur gert áður. Hún stigið meira fram, verið sér svolítið réttum álefnum til að tala um. Mér varst bara mjög virðingverk hvernig hún sko þegar meirihlutin sprakk í byrju þessa ás þegar Einar Þorsteinsson sprengdi meirihlutan hvernig þú talaði borgina þú veist að meðan aðrir borgarfulltrúar tölu mest það hvað er stjórnanda mynda og hvað er stjórnanda ekki mynda að þá allan ræddi hún þá bara málefnin sem eru þú veist borgin er auðvitað bara teknilega gjaldþrota samgöngumálin er í rugli, leikskólamálin er í rugli og svo margt sem þarf að laga hún átta sig bara á hvert verkefnið er og þessna finnst mér nú furðulegt að sjá ykkur ástæði til þess að fara á mótinu sko en ég held reyndar að hún myndi vinna hans lag. Ég held að ég held að Gulla maskinan eins og hún stundu kölluð hún sé ekki jafn vel smurð og hún var fyrir nokkrum árum. Ég ætla að halda því fram.
Ég meina það er ekki eins og, ég meina það þarf að hafa fyrir þessu en ég held að, eins og þetta lítur út ég held að Hildur sé í mjög sterkri stöðu. Það er auðvitað alltaf að tala pólitík svona, þessi kalla svona incumbent effekt í raun og það að vera sitjandi oddviti eða sitjandi forsætisráðherra að það hjálpi þér auðvitað og ég held að vafalaust það að fara að hjálpa henni að flokkurum mælist með yfir 30% fylgi, nú búin að vera í 4 ár oddviti. Það eru auðvitað alveg skipta skoðanir á henni, ég held að sé engin vafa því og það eru skipta skoðanir í grasrótinni en það er samt líka alveg, maður heyri það alveg að undanförnu að fólk finnst hún að hafa vaxið mikið í starfinu síðustu 2 árin. En ég hins vegar hefur mest gaman að ég reynir svona minnst að blanda mér í Reykjavík-pólitíkina öllu því þetta bara eitt punktur viðbót, hvernig væri að prófa það að vera með sama oddvitan 2 kosningar í röð? Já, það er kannski það er ekki svolítið langt síðan við í Sjálfstæðisflokkum hefum prófað það í Reykjavík. Það er kannski á það reynandi núna. Við miðflokksmennum ennþá að leita okkar kandidat. Það verður áhugavert og ég meina mér finnst reyndar alveg áhugavert í þessari könnun að 2 íhaldsflokkar, Sjálfstæðisflokkurinn og miðflokkurinn skuli mæla samanlagt með 41% í Reykjavík. Mér finnst það svona, þetta er tiltölulega vinstri sinnaði staðar allan á frjálslendari. Sem þýðir að það er meira. Já, það eru venjulega undirmæltir, sko, þannig að mér finnst það og líka annað í þessu sem er áhugavert er að eins og við takið eftir, þá er þetta þannig að Sjálfstæðisflokkurinn er búin að bæta við sig allhressilega frá síðustu kosningum og miðflokkurinn. Þannig að miðflokkurinn er ekki að taka af Sjálfstæðisflokknum. Eins og margir gerir svolítið kannski á landsvísinu, en þannig miðflokkurinn er ekki að taka Sjálfstæðisflokknum og maður hefur reyndar alveg séð teiknum þetta annar staðar líka, bara eins og við Suðurkjördæmi í Gallup-könnunum að það er mælis Sjálfstæðisflokknum með meira fylgjeldur í síðustu kosningum, miðflokkurinn mælis líka með talsveit meira fylgjeldur í síðustu kosningum, þannig að það þarf ekki að vera alltaf að miðflokkurinn taki af Sjálfstæðisflokknum. Við erum að horfa hér á könnunum sem birtist í Viðskiptablaðinu á 50-daginn, nei á 3-daginn, miðvikudag fyrirgjöf, 3-dagskvöld, kemur Viðskiptablaðið út á öllum og það sem að framstæðarflokkurinn alltaf, sko þú segir, að taka af, ég meina það er auðvitað að taka af framstæðarflokkurinn. En það er kannski, það fyrir ekki alltaf miðflokksins, en það dreifist víða, sko. Jafnvel eitthvað af, það gæti alveg verið eitthvað af flokki fólksins og ástæðan fyrir nefnið það er að það er mjög áhugavert. Ég tók bara eftir þessu sérstaklega varandi Suðurkjördæmi í síðustu Gallup-könnun að þar mælst miðflokkurinn með 30%, Sjálfstæðisflokkurinn 21%. Báðir flokkar langt yfir Sjálfstæðisflokkurinn aðeins yfir frá síðustu kosningum og miðflokkurinn langt yfir frá síðustu. En flokkur fólksins var hins vegar horfinn í Suðurkjördæmi. Hann var komið 5,% en var náttúrulega stærsti flokkurinn. Þannig að það virðist vera miðflokkurinn í Suðurkjördæmi til dæmis hafi getið flokk fólksins. Þannig ég gæti alveg trúa að við sjáum það trend annars staðar á landinu líka. En það er eins og maður segir, Reykjavík er auðvitað áherslumáli, það er held ég spennandi kosningar allstaðar. Í Mosfellsbæ eru búin að sjá Hilmar Gunnarsson, ritstjóra Mosfellsins, bjóða sig fram núna í oddvitan og mér skilst að Ásgeir Sveinsson sitandi oddviti sé að íhuga það að hætta við að fara í framboð, hann ætla alltaf að bjóða sig fram í oddvitan, hann greinilega er að meta þessu svo að Hilmar verði talsett ofurefli í leiðtogaprófkjörinu. Hilmar mjög þekkja hann allir í Mosó og hann er mjög vinsæll. Mjög þekkt stærð og það var eitt sem ég ræddi við daginn að þetta er svona hálfgert svindspil í kosningum og þau eru auðvitað að missa meiri hlutan í síðustu sveitarstjórnarkosningum og það er alveg einhverjir sem segja núna að þeir telji, þetta er svona í fyrsta sem segja telja raunverulega þeir gætu endurheimt meiri hlutan með Hilmari Gunnarssyni, hann er bara mjög vinsæll í sveitarfélaginu þannig að það verður áhugavert að fylgjast með dýnamíkinni þar en síðan eru þetta önnur sveitarfélag svona, maður skoðar svo Grindavík, það er alltaf að velta hvernig verður þetta í Grindavík og alltaf frumvarpið það að fólk geti kosið í Grindavík þráttur að vera ekki með lögheimilar byggt á því hvort að það var búsett í Grindavík þegar rýmingi var 2023 mér skilst að Pétur Pálsson framkvæmdastjóri Vísis sé að íhuga alvarlega framboð, ég held að það er því ansi mikil kvarriki fyrir sjálfstæðismenn í Grindavík. Það er nú stórt. Helviti stórt nafn. Nei, ég má ekki blóta. Nei, bara að blóta. Það er að vera fórseti það er að koma jól, sko. Ég held að því miður sé eitthvað blótmeti í þessum þættir núna, sko. og það er allt út á Þórunni Sveinbjörn. Það myndi að halda Þórunni Sveinbjörn að það væri mætt þetta bara sjálf, sko. Ísandi út blótsýrðum. Já, það verður áhugavert. Nei, það verður mjög áhugavert ef hann ætlar að taka þennan stag. Já, ég held það og þetta er svona áhugavert dýnamík, mér skilst að hann sé ekki endilega segist þetta því að vera sveitarstjóri, þannig en hann segist þetta því að fara í framboð þarna og þannig að vera áhugavert svona hver tekur kefluna Fannari Jónssoni sem er held ég búin að gefa út og hann ætla ekki að segist þetta að vera bæjarstjóri áfram, hann er þetta ráðinn þarna en svona setjast til Helga Steinn. Hversu, bara þú veist þannig að hlustur áttur sig á því, sko, bara einfælt spurning, hvað er eftir í Grindavík? Það er að segja, sko, hversu margir búa þar og hvaða atvinnustar sem er í gangi og er skóli og leikskóli og er bæjarlíf þarna? Það er alveg bæjarlíf þarna og ég menna það eru held ég alveg hátt í 1000 mann sem sækja vinnu þarna hverju meinasta degi. Það eru
Svona þriðjungur af því sem sagt, svona 300 manns rúmlega sem búa þarna að staðaldri, ekki satt? Já, það er ekki margir sem búa þarna. Já, það er ekki margir sem búa þarna. Það er samt alveg, þau eru byrjuð að skipuleggja það og opna held í grunnskólan haustið 2026 og það er alveg augljóst að það eru margir grindingar sem vilja snúa aftur heim eða telja þessi öruggt og svona, þannig að það verður bara áhugaverð dýnamík að sjá, þú veist, þetta er það að grindingar geti fært lögheimili sitt er ekki síst áhugavert bara því að þú ert með grindinga mjög margaðan konur í Kragan, Reykjanesbæ, Suðurnesjabæ, Vogana og eru þeir að fara að kjósa í sínu sveitarfélagi eða eru þeir að fara að kjósa í Grindavík, þetta er áhugaverð dýnamík. Þess að við erum á Suðurnesjum, þá verður þetta minnast á kæra sveitarfélag Reykjanesbæ. Það eru þetta... Já, ég tala alltaf Keflavík, en ok. Já, ég er Njarðvíkingur, þannig ég myndi aldrei gera það. En ég held að þar verði mjög spennandi kosningar og mér finnst vera mjög sambærilegt. Kosningarnir Reykjanesbæ eru mjög sambærilegar held í kosningunum í Reykjavík. Þú ert búin að vera með vinstri meirihluta í Reykjanesbæ í 12 ár. Það er allt farið í skrúfuna í leikskólamálum. Staðan þar þannig vera svo vest á landinu. Þú ert með framúrkeyrslu í hverju einustu framkvæmd sem að bærin er að ráðast í og einhver ítölsk hönnunarljós í skólastofum og ert með alls konar svona mál sem er að koma þar upp og þar eins og komið gott stelpenn að skúpuðu nú fyrir kannski 1 mánuð, 2 mánuð síðan held ég og Systir ykkar. Já, systir okkar. Systir þá er auðvitað Vilhjálmur Árnason mjög líklega að fara í framboð í Reykjanesbæ fyrir sjálfstæðisflokkin sem að ég held að er alveg talsverður kvalriki fyrir sjálfstæðisflokkin í Reykjanesbæ. Hann var að skipta prófílmynd á Facebook, reynilega nýbúin í myndatöku, þannig að þið getið lesið það sem þið viljið. Já, og ég menna að skrifa greinar málin, ég held að það sé svona öll teikna lofti það sem að koma skal. Er hann að fara bara að hyrða það seti eða er hann að fá einhver áskorun í það? Það er einn maður búin að bjóða sig fram, Unnar Stefán, sem er skólameistari í Háaleitiskóla. Mikill toppmaður, þekkja hann ágætlega og svona nýlega kannski vakið eitthvað athygli fyrir auðvitað þessa móttökudeild í Háaleitiskóla þar sem að börn hælisnefnda er að koma þarna inn, er að læra íslensku og eru síðan að koma inn í skólakerfið. Þetta er einmitt svona móttökudeild sem að Reykjavíkurborg er alfarið á móti en hefur gefið mjög góða raun þarna upp á Ásbrú. Hann er kannski ekki talin endilega mjög sigurstranglegur en hann er mjög öflugur aðili og þekktur í samfélaginu og sterkur en þetta eru kannski þessi tvönöfn sem að það er svo mikið af svona fólki sem er bara þræðilega öflugt í lífinu en ekki endilega góður oddvitar í pólitík sko. Nei, hann hefur ég er ekki að segja hann sé það ekki sko, ég bara, þú veist það hljómar eins og hann hafi mikið fram að færa í bæjarstunduna í Reykjanesbæ sérstaklega í menntamálum held ég. Já, þannig að samankandið að oddvita kjör fer hljómar hægt eins og maður sem ætti að vera með þessu og síðan er held ég Samfylkingin í Reykjanesbæ að gera svona allt sem hún getur til þess að tryggja það að hún tapir völdunum í næstu kosningum. Það ert með oddvita Samfylkingarinnar á bæjarstundum fyrir 2 vikum að segja Reykjanesbær sé að verða litla Reykjavík og ég held að það sé enginn í Reykjanesbæ sem vilji vera að hluta litlu Reykjavík og vera að kallaði þetta vakti þetta ansi mikla reiði meðal bæjarbúa þegar hún lét út úr sér en þetta er hvað samhengi sá hún það? Já, hún var að tala þarna að það var bara samgöngumálum, það var búið að vera að ræða að það er náttúrulega konar gífulega tafir í umferðina þarna í Reykjanesbæ og verður þú ekki að hlæja því? Ég held að þetta verður eitthvað Reykjavíkur snobbi henni Nei, hún reyndi að tala ekki þetta á endilega lélegan hátt, hún var að segja við erum bara að stækka og við erum svona fjölbreytt samfélag og við erum bara að verða litla Reykjavík. Þetta kemur svona upp úr því og hún segir þetta alveg í furðu jákvæðum tón og hefur ekki sagt að hún hafi ekki mynt þetta á neikvæðan hátt. Hún hefur svarað fyrir þetta en hún mynt þetta ekki á neikvæðan hátt allavega og síðan er bara, þú veist, nú er þetta áttam á því að þjóðmála hlustendur eru ekki allir inn í Reykjanesbæjarmálum en maður sjálfur náttúrulega verandi að hann er ansið andum hvernig staðan er þarna en þau samþykktu húsnæðisáætlun í Reykjanesbæ sem þið vitað dreifbýlt sveitafélag og er allt öðru sem heldur miðbæ Reykjavíkur. Samþykktu húsnæðisáætlun að 97% af öllum íbúðum sem átt að byggja næsta áratuginn yrðu blokkaríbúður. 97%? 97%. Þetta er svo sett að skipuleggja miðbæ Reykjavíkur sko. Og þetta er ofan að það að undanfærin ár hefur nánast bara verið byggt blokkir Þau eru að reyna að rembast að framkalla hana manngera vanda sem er búin að raungera snurrir ekki hægja á uppbyggingu og fækka fermetrum á mann og gera á dýrari, ekki sett? Jú, eitthvað þá áttina og tryggja það að börn komist ekki inn á leikskóla fyrir nú komin á fermingaraldur 97% sko. Þetta er í engu samræmi við það sem að bæjarbúa vilja, þetta er í engu samræmi við sveitafélagið sem þetta er og síðan er þetta líka bara, það var áhugavert ég held að HMS hafi byrt könnunum daginn það sem þú getur skoða bara hvernig íbúðum fólk býr og hvernig það sér fyrir sér að búa eftir 5 ár
og það kom í ljós að eftir 5 ár þá eru færri sem sjá fyrir sér að vilja búa í blokk heldur en í dag og komið niður í eitthvað 33% sem sjá fyrir sér að vilja í blokk. En það hins vegar komið eitthvað svona blæti og þetta á höfuðborgarsvæðinu í ýmsum sveitarfélögum sem að hluta til komið út af vaxtamörkunum, þetta komið í Reykjanesbæ og þetta komið á þessum stöðum sem einfaldlega það eigi ekki að byggja neitt annað en blokkir og það halda allir að kynslóðin sem að koma upp sé bara, hún ætla bara að vera á hjóli alltaf árið, þú ætla bara að labba í eitthvað og þetta náttúrulega algjörlega óraunsætt og það sem kom alltaf upp úr þessu var að í þessari könnun þá var held ég 2/3 af svarendum sáu fyrir sér að búa í einhvers konar útfærsla sérbíli, þú veist, einbíli, tvíbíli, rafhús, parhús, upp í 4-bíli. Auðvitað vilja það allir. Það er það sem almenningu vill og hann skoður þessar húsnæðisáætlanir og þá látið þess að allir vilja búa í blokk. 99% til dæmis í Reykjavík eða eitthvað. Og þetta komið í mjög hátt hlutfall bara í Mosó og Kópavogi og fleiri öðru sveitarfélögum sko. Þú veist, það þessi hugmyndum þetta 5 mínútna samfélagi, 10 mínútna samfélagi að þú eigir ekki að þurfa að eiga bíl, að þú getur sóttir alla þjónustu sem þú þarft með 10 mínútna labbi. Þetta auðvitað ekki einhver hugmynd sem var til í Reykjavík hérna á Íslandi, þetta náttúrulega bara gamla hugmyndi frá Sovétríkjunum, en það kom ekki til að góða því að þú veist, það átti engin bíl sko, því að það var 5 ára biðlisti sko, eða 10 ára eða 15 ára, hvað það sko. Það er þess vegna sem að hjólasamgöngur og almenningssamgöngur eru góðar í þessum gömlu sovétsku borgum, það er því að það mátti enginn eiga bíl. Við viljum eiga bíl. Og síðan þetta er svo astnalegt að mörgu leiti. Þetta ef þú ætlar að byggja einmitt bara 99% blokkir og ætlar ekki að byggja bjóð lóðir fyrir sérbíl og þú ert einmitt bara með það há gjöld að það er alltaf ótækt að byggja þetta, að það sem gerir er alltaf að hægt og bítandi verður að þannig að það verður svo lítið hluta markaðinu sérbíla, eina fólki sem hefur efnað að komast í sérbíl er ríkt fólk. Er það samfélag sem þú ert að reyna að móta eða? Já, það er það samfélag sem er orðið til í hérna höfuðborgarsvæðinu, sérstaklega í Reykjavík, það er bara þannig, það er bara ein og ein lóð sem dettur inn og hún bara fann að kosta 100 milljónir. Þannig að þetta er bara færi örfára að byggja sér hús. Hvað annað er að fara að gerast? Er eitthvað að gerast í Vestmannum? Já, það er það hafa verið einhverjar þreifingar mögulega sameiningu fyrir heimaði frambúðan og sjálfstæðarflokk fyrir heimaður auðvitað bæjarstjórinn þar er Íris Róbertsdóttir, Páll Magnússon oddviti listans. Þannig að það hafi verið eitthvað þreifingar þar og vangaveltu með það. Ég veit ekki hvað verður á því og það er alveg skipta skoðanir á því. Ég held að Páll Magnússon sé ekki að fara að bjóða sig fram aftur, hann bauð sig þetta fram í síðustu sveitarstjórnarkosningum sem oddviti. Það hjálpa til ef það á að sameina þetta? Já, hann er nú víst bara nokkur hrifinn af því að sameina þetta aftur. Það var náttúrulega svolítið hann sem að klaufa þetta til að byrja með, það ekki? Hann var svona leiðandi í því eftir því sem hann skilst, en ég hef heyrt það frá hann sjálfum, en maður hef heyrt að hann sé frekar hlindur því heldur en ekki að reyna saman þetta aftur en það er einhver andstæða við þetta og ég held að það snúist meira einhverja persónur og leikendur heldur en eitthvað annað sko. En það verður þetta áhugavert því að sjálfstæðisflokkurinn þetta er búin að vera minnihluta núna 2 kjörtímabil í röð reynda sáralítið vantað upp á að myndu halda meira hlutanum hann fyrir 8 árum en sé að breikkaði bilið í síðustu kosningum þar að sem er svolítið sérkennilegt auðvitað í sveitafélagi það sem að 75% bæjarbúa eru svona það sem mætti kalla sjálfstæðismenn. Þú veist, ég meina, er það ekki kosningin sem þið fengu 2014, 76% eða eitthvað? 74%? Já, þetta er alveg hreinu. Þannig að það er auðvitað, það kann ekki góður líka að stýra þessu 2 sjálfstæðisflokkar í frambóði í sveitafélagi sem eru 3 flokkar í frambóði. Svona... Ég held að sé bara, ég veit að það eru mögulega einhverjir í einhverju fulltrúarráði í Suðurkjördæmi eða einhverjir sem hafa verið í þessari pólitík, eða voru viðrinnir þessa pólitík eigin þegar að þetta tvístræðist, sem eru ekki hrifnir að þessu, en ég held að sé bara mjög mikilvægt fyrir, hægri menn í Suðurkjördæmi að það verði einn sameinaður listi þarna í Vestmannum, einn sameinaður listi hægri manna og hætt að spáða einhver sem gerist fyrir kosningar og ég vona bara, held að verði bara jafnvel að Guðrún Hafsteinsdóttir, þetta er nú í hennar kjördæmi, þetta er nú sterkasta víð í hennar kjördæmi, ég held að hún ætti nú bara að skipta sér að þessu og láta þetta gerast. Skemmta sér til eiga og það er margt leiðilega, hann er farið leiða. Gefa öllum ís og... Það er alltaf best að vera í ég amma og afi búðan, ég skellti mér á verti fyrir, ég var úlingur og amma ringdi í mig, skólinn var nýbúin að klárast, hún ringdi mig tíma morgunin og sagði mér að vera atvinnuauglýsing í Mokkanum, Leo Seafood væri að ráða. Þannig að þá skelltum við okkur 3 félagarnir saman til eiga og tókum eitt sumaranda en maður ekki að lesa rétt þetta daginn, það er búið að segja upp öllum núna í Leo Seafood. 50 manns. Já, nú gamla vinnustaf. Leo Seafood sem gerði það manni. Já, sem gerði með það manni. Ég reyndar vann hjá Royal Iceland fiskvislunni þar á undan. Ég var hvort ég var 14 eða 15 ára, þannig ég hafði nú verið í fiskvislu eitthvað áður. Hafa ekki allir krakkar gott að því að vinna í fiski? Jú, en tækifærandu þess
er að fækka Já, því miður fara allir Því miður, það er ekki verið að, Við- það er ekki verið að fjölga stórum í landi þess að dagana Viðreist vill ekki að fólk vinni fiski Nei, og Herri, síðan kannski Hafnarfjörður á lokum, ég meina það Já. það verður áhugavert að sjá þar hvað gerist, það eru þetta Orri að komið fram, hann Orri er Björnsson. þetta svona er sitjandi oddviti eftir að Rósa hætti og nú er svona, manni skilstu þetta, það er nú bara Ég er að heyra það að fólk sé samt að leita nýja mót þetta það, já, ég held að sé mitt eðlimann að saka, þegar eru haldin svona prókjör að þá finnst flestum að þurfa að vera eitthvað samkeppni með þetta það eru þetta alveg vita mála að það er ansið margir sem að vilja eitthvað nýjan og ég Stefán Einar sagði hér í síðustu Já. viku að Jón Jónsson væri nefndur var hann að bulla eða? hann var sko Hann bullaði mig mikið í já, þessu já, já, ég er nefnilega, þetta er ekki bull þetta er ekki gripið úr lausu lofti að minnsta Ok. kosti. Það eru, maður hefur heyrt þetta úr nokkurum áttum en hversu alvarlegt þetta er, ég veit það ekki ég veit að það eru einhverjir að skora á hann að fara fram en maður hefur ekki neina svona heimildar af fyrstu hendi þannig að maður getur ekki sagt en það er augljóslega einhver umræði í gangi og það væri náttúrulega ákveðin bara ákveðin áhugavert karýrmúf hjá Jón Jónssoni að skella sér í pólitíkina en hann er auðvitað herra Hafnarfjörður og Hann er hafnafjörðar royalty sko já. Þannig að það væri áhugavert en ég held að verða alltaf eitthvað annað frambóð sem kemur fram í Hafnarfirði ég held að það sé ekki ólíklegt Það var nú gaman að sjá einhverjar tónlistamenn og leikara og eitthvað svona fólk á atvinnulífinu og fleiri stíga inn í pólitíkina Já. Íþróttafólk og Það er nú fyrst og fremst þessir sko flokka sem að bera gefið til þess að fara í leiðtogaprókjör og geta svo valið restina, þeir kannski er í bestu séns með það því að svo Jón Jónsson nennir hann að fara í eitthvað blóðprófkjör þú veist, hann er ekki bara að fá þetta eða eitthvað hann myndir þetta, hann ættir þetta fína séns en það er ekki það Já, þú tekur slegin allar leið Já, en ég meina að það gengur ágætlega hjá Jóni Jónssoni sko Hefur hann sér gott Nú að gera Já, það gengur fínt í ánum Hann er eitthvað að syngja það ekki Jú, eitthvað en þú veist, en auðvitað náttúrulega Ég bróðir hans ekki tónlistamæður Jú, það þetta er líka. eitthvað hægt, já. En auðvitað snýst þetta ekki þetta er líka bara ákveðin þekkskylda sko, stundum á ef mönnum rennur blóðið til skyldunar og vonandi gerist það annars lagi hjá einhverjum, þá eiga það bara að gera þetta og þetta á ekki að snúast einhverja tekjur eða eitthvað karriérmál, þú bara ef þú telur þig hafa eitthvað fram að færa og telur þig geta bætt samfélagið þá átt að bjóða þig fram í þetta Þú er búin að vinna smá heimavinnu kringu þetta er áhugavert maður heyrir endalist á hlutum maður er alltaf að heyra hluti og maður verður bara duglegur að punkta þetta niður sko. Já, einhverjum pælingar í þessu það er alltaf spennandi og þetta verður þetta bara janúar mánuður verður uppfullur af einhverju skemmtilegu fréttumeldi því að þá eru prókjörun held ég flest að fara fram og það er alveg mitt í sumum tilfellum að fara að sjá mögulega ansi stóra slægi og svona landstækt aðila mögulega stíga niður á þinginu, niður á sveitarstjórnarstigið og ég held að það mun alveg vekja talsverða athygli og að vita það þetta er skemmtilegt að vera í kringum þetta Hvað með borgarstjórun? Er samfélkingin að fara að bóla henni út? Ég veit það ekki, en er ekki eitthvað merki að þú veist það er eitthvað áhugi fyrir breytingar víst það er að hendi prókjur, samfélkingin hefur ekki verið svona hefðbundin prókjursflokkur En er ekki Heiða og svona fólki í kringum hana, eru þau ekki með svolítið undirtekin í Reykjavík félaginu? Ég held að Kristrún sé ekki með Nei, Kristrún, þetta er margt til í þessu því að þú veist, margir vinklar á þessu því að ef að samfélkingin gengur illa í borginni og nær bara engum árangri og verður í minnhluta þá er það kjörið tækifæri fyrir Kristrún til að reynsa það fólk út þú veist sem er ekki hennar bandamenn í flokkum En síðan túlkaði maður að hluta til þegar húsnæðispakkin var kynntur hana þá túlkaði maður sem svona smá eins og við væri að lifta Heiðu upp með því að fá hana á blaðamannafundin sem hún svolítið klúraði með því að gera það eina fréttaefni hún var með sólgleru á blaðamannafundinum en þú veist, ég held að þeir hafi verið að reyna að lifta henni og bara þunn Já, það eru þín orð Það eru þín orð og ég ætla ekki að mótmæla þeim Nei, ég túlkaði þannig að það væri verið að reyna að lifta henni aðeins upp til þess að bæta kannski hafa þau túlkaði sem svo að þau séum ekki að vera að hagga við henni og þá kannski þyrftu að styrkja hana einhvern veginn sko. En svo þetta gaf Heiða svolítið eftir með að bara það að mæta hana fund og samþykja nýja uppbyggu sem sett upp í Grafholt upp í Úlfarsárdal það er náttúrulega ekki í samræmi með hennar stefnu Alls ekki. Þannig að hún var svolítið að gefa eftir á móti líka gefa afslátt af sínu Já. Herðu, Hermann, ég ætla að því ég veit að ég vissi það fyrir þetta en þú ert ekki mikill kampænismæður þá eftir að þú ert eftir að eldast og þroskast þetta er svo sagt við mann þegar yngri sko þetta er eftir að þroskast að þér en á meðan þá ég ætla að senda heim með flösku af mósakinni Já, ég veit þú fíla svona þetta er alvöru fyrir alla þessa heimavinnu kringum kostingandar
Þetta, já, þakka ég kellaði fyrir þetta. Þú sér bara hvernig Þórður horfir á þetta, öfundur augum. Já, það er alveg að þræla þessi í sig, sko. Já, Mosiði mitt, þeir eru alltaf að vinna með það að, sko, að vera með tunnurnar á svona áhugaverðu stöð. Já, í Vestmannaeyjum og upp á Langjökli. Þess er á Langjökli, eða ekki? Það stendur líka framan á flöskunni, þetta er, sko, það er Chardonnay tunna sem er notað undir þess að það sér þetta svona gulleitt eins og hvítvín, sko. Já, þakka ég kellaði fyrir þetta. Njóttu vel. Hérna, ég ætla að vera með nýjan dagskrálið, svona þannig. Okay. Það ætla svo margir að kaupa, sko, fara í Ekko fyrir jólinn og kaupa skó, annað hvort að sjálfa sig eða til að gefa, inniskó og spariskó og kuldaskó og alls konar. Ef þið ætla að fara að kaupa skó, hverju myndu við gefa? Þetta er svona rýma svolítið, við vorum eins og með hrósvikunar og svona, það var margir verið að kalla eftir því að við værum með hrósvikunar. Við erum lífstílshlaðvarp, við erum uppbyggjandi hlaðvarp, viljum hrósa. Þannig við getum alveg að horta á þessa skógjöf sem einhvers konar hrósvikunar sá sem að fær þau í velum fyrir sína framgöngu. Við erum ekki að fara að kaupa skó endilega, sko, en hérna þegar ég fór að hugsa eitthvað sem vantaði, sko, þá datt mér náttúrulega fyrst í hug, sko, fyrirverandi alþingismaðurinn og núverandi Facebook-notandinn Björn Leví, Pírati, sem var nú þekktur fyrir það að vera alltaf á sokkalæstunum inn í þingsal. Já, þú mútið að gefa honum Ekko, sko. Nei, mér datt hann í hug sem svona maður sem maður kannski vantaði, sko, en svo en ég ætla ekki að gefa honum, sko, ég bara sá þessa auglýsingu frá Samtökum Iðnaðarins, það sem að er skotið skemmtilegum skotum á sérstaklega borgar meiri hlutan þetta reglugerða fargan og allt þetta sem fylgir húsbyggingum. Þannig að ég held að við verðum að gefa Ingóli Bender þetta skóparf og hrósónu fyrir þessa frábæru auglýsingu frá Samtökum. Ég heyr ekki annað en að hann hafi haft ég og vanda af henni. Já, ég held að þú myndi gefa honum skó, Ekko skó. Ingóli Bender? Já, ég vorum að hafa hann vel skoðan. Ég held bara svona að komið veg fyrir eitthvað svona fíasko í framtíðinni að það sé best að gefa Ingu Sæland skópar svo hún sé bara vel í stakk búin eða tínast einhverju skóri í fjölskyldinni að þá getur hún bara reitt á fram þarna og þá missir ekki vinnuna Haftabröndur rúminu á lager. Já, nákvæmlega. Það missir ekki vinnun í framhaldinu og hvað svona vesen. Þarf ekki að hóta einhverjum skólameisturum atvinnumissi. Ég var með skópar klart heima. Ég ætla rétt að við höfum síðan alltaf verið með fyrirtæki vikunar með Keldunni. Það er greinilegt að Heiðar Guðjónsson er ekki bara að mæta hér þetta, hann er líka að hlusta því í síðustu viku var Íslandsbanki fyrirtæki vikunar og hann rauk til og bauð sér fram í stjórn. Hann er greinilegt að hlusta síðasta þátt og hugsaði að þetta var góð hugmynd. Já, þetta hefur náttúrulega, sko, eins og allir en öllu kannski slepptu þá allir annað. Já, hann er að fara hann inn og hann er alltaf nú sennilega að gera tilkall til þess að vera stjórnarformaður. Það kemur ekki óvart og þetta er auðvitað svona gert út af því að þessi samruni sem hefur verið laðið til við Skaga sem er þessi samstæða sem er meðal annars með Vís tryggingafélag svona með hvernig gengi þessara félag hefur þróast þá er sá samruni mjög miklu meira hagstæða fyrir hluthafa Skaga heldur en Íslandsbanka og það hefur verið svona ákall frá ákveðnum hlutahópi Íslandsbanka um að grípa inn í þetta. Það er náttúrulega mikið umfram eigið í Íslandsbanka og það er einhverju sem vilja bara að það verði greitt út til hluthafa og það verði frekar farið í reksturinn í Íslandsbanka í stað þess að nota þessa peninga bara í að stækka með að kaupa Skaga. Þannig að ég hugsa nú að Heiðar sé nú ekki að fara í þetta að vanhugsuðu máli og þetta er þá væntanlega, sko, ástæðan að hafa áhrif á, sko, hvernig þetta mál fer. Var þetta fróðilegt að sjá, sko, hverju bakkan upp í þessu? Hann þarf að fá eitthvað lífeyrissjóðnum með sér. Það er alveg augljóst. Þeir náttúrulega eiga cirka bát helmingin af bankanum, sko. Þannig að en eins og ég segi, Heiðar er klókur og hann fer ekkert að stað með þetta prógram af vanhugsuðu máli. Gengi Íslandsbanka náttúrulega hefur eins og það var ástæður vorum að rífa þetta upp hér í síðustu viku, hefur þetta hækkað mikið. En sko fyrirtæki vikuna hins vegar, þessa vikuna í Keldunni er ekki banki og ekki tryggingafélag og ekki fjárfestingarfélag. Heldur Pizza EHF sem gerir hvað? Rekur Dominus á Íslandi? Já, þetta merkileg saga eignarhalds á þessu fyrirtæki og allt í það þrennt Birgir Bíldveld seldi þetta. Sá að það var að selja þessu út aftur. Seldi þetta núna í þriðja skiptið
Ég stefna á svipaða vegferð með þjómól bara selja mig út og svo kaupa minn aftur bara þú veist selja út og svo setur fyrir ykkur með þetta næst í hausinn og það kemur aftur og sko tekjur hérna Dominos í fyrra voru eitthvað 6,5 milljarðar hækkuðu 100 milljónir á milli ára EBITDA hagnaði var 500 milljónir og hagnaðurinn 230 milljónir fyrirtæki verðmeti á einhverja 6-7 milljarða 6,5-7 milljarða þannig að þú veist Þetta er jafn vinsalasti pizzastaður landsins. Já, það ekki. Ég hugsa það. Já, þeir eru alltaf traustir, duglegir að auglýsa og það er alltaf ágætt að fá sér domma annars lagið, sko. Já, ég er ansið hrættur á það að ég haldi upp heilu stöðugildi þarna á þessum mannum. Þetta er frábært fyrir. Er það þá í Njarðvík eða? Ég er alltaf á meðan ég er í háskólanum og meðan ég er í Árbænum. Þannig að það er í Hraunbæ eru góði félagir mínu. Já. Er þeir fannir að heilsaði með nafni og svona? Þeir eru fannir að heilsaði með nafni og svona þetta sama gildur bónus í Hraunbæ. Það er alveg meistari þar, stýrir vinur minn og Hveragerði er orðið verslunarstjóri þar, þannig að alltaf gaman að mæta í bónus og heilsunum og hann veit alltaf hvað ég er að fara að gera, ég er alltaf að ná mér eitt hvítan monster fyrir skólan og það er alltaf svona þetta er rjúpu. Já, eina rjúpu. Það var harmleikur árið þegar þeir hægt að selja hvítan monster, munið þetta fyrir svona 2 árum, þá fór hvítu monster á markaðinn. Þú og Gísli Rafnanda Pírati verið miður ykkar. Það var náttúrulega, það er kannski besta verk Pírata á meðan þeir voru á þingi. Og það þegar maður fór hann í sumar upp á þingið til þess að vorum hann ég og Andri og Andris Magnússon að fjalla á meðan að málþóða var í gangi og veðurgjaldaumræðan að þar er einmitt hvítur monster til sölu núna í kaffeteríun á þinginu, þökk séu honum. Já, ok. Hann er svona svolítið ekki alls slæmir sem Píratar. Svolítið bjargaði sumrunni hjá mér, sko. Já, ég tek þetta stundum áður en að fara í golf, sko. Negli einu svona í mig, sko. Finnur þú þá? Já, það maður vera alveg bara svona víraður, sko, fyrstu hólunar, það ná svona sterkri byrjun, sko. Það skiptir máli í þessu. Já. Það eru golf og þjóðmála á Írlandi. Það er til sölu. Við erum að minna fólk á að fara það. Það er fín það eru stjórnmálamenn búin að skrást þetta til leiks stjórnmálamenn og fólk úr atvinnulífinu og menningunni. Þetta verður afskaplega góð mennt og það er einhver nokkuð sett eftir. Hvað er pláss fyrir 60 eða ekki? Ég maður ekki nákvæmlega, ég er eitthvað slegis. Þetta svona er það bil aðfyllast, sko. Þannig að og þetta verður spilað í svo kvöldum betri bolta, þannig að það er nú best ef að 2 og 2 bóka sér saman. Já. En allra þessu upplýsingar sem ég minnst á hóðan hérna með Dominos eða Pizza EHF, mann olgast á keldunni. Ef maður er áskrifandi þar, þá fær maður allt. En ég og Stefán fórum alltaf þarna í sumar og tókum þennan stað út. Já. Þetta er alveg stórkostlegur staður. Þetta er írskur herragarður með langa sögu og mikill andi á svæðinu. Það verður gaman að halda upp á 7. júní þetta. Já, við verum landflotta á 7. júní fögnum fullveldinu á erlendi grundu í þetta skiptið ekki ástæðalausu. Fer þetta ekki vera ágætt hjá okkur? Það segja. Ég er að senda ykkur að klifja það í burtu með konfett og gin og síðan býður ykkur fyrir aftan þið Þórður, þá er ísubiti frá Gullfiski. Já, þetta klárast alltaf. Þið takið þetta með ykkur heim. Þetta klárast alltaf á 2-3 dögum hjá mér. Þessi skamt, jú, ángríns. Hvað, 84 eða 6% prótein? 84% prótein? Þetta er eitt af hollasta sem við getum borðað. Fyrrnefndur Heiðar Guðjónsson, hann náttúrulega er að lifta og keppa í kraftlýtingum. Hann borði þetta bara eins og enginn sem morgundagurinn. Þetta er það fljótlegasta leiðin til að náði nógu próteini. Það vart að reyna að vera sterkari. Ég get það afstæða. Herðu, hefur við ekki enda á öðru ísraelsku Eurovision-lagi? Að gera. Ég sagði hér áðan að ég er ekki mikill Eurovision-maður en ég þekki þó þessu lög. Þú horfir á þetta í ár? Já, mun kannski horfa næsta ári. Býtu lentu Ísraelsmenn ekki í öðru sæti, er ekki rétt munið hjá mér, núna í síðustu keppni? Næstu er búin að vinna þetta síðast. Unnu símaatkvæðin. Já, og núna er semst búið að breyta hlutvöllunum, þannig að dómnefndin hafi meira að vægja, því að þeir eru stressaðar í Ísrael með unna. Gætu unnið óvart. Já. En gæti Palestín unnið svona keppni? Hvað er það að halda keppnina? Já, það þyrfti að halda hann í Ísrael vantilega. Herðu, endum á lagi sem að sigraði í Eurovision 1978. Ég kann ekki að bera það fram, þetta er bara hressandi gott lag. Hermann Rökkvi, Þórður, Breiðarnir 2, takk fyrir komuna. Bara geggjaði að fá okkur, takk fyrir þessu hlustu og þið sem horfðuð, góða helgi.